Ok, The KLNP Show Facebook page panin ah hong muak kik ing ei. KLNP YouTube channel pan zong hong muak ing ei maw. In tuni pen hih tengah Sia Kham Pek tawh Malaysia hong zin hun sung a hun kigak mahmah kawmkal ah, Sia Kham Pek tawh kimu a video bawl lo a ka ciahsak ding pen ka lungnuam lo maw, pammaih sa lua ka hih ciangin hun ngah lo pipi hih tengah thu kikupna podcast khat hong bawl khawm nungin maw. Ka podcast uh a pat pan tawp lungnetsak un cih tua hong gen nuam ing ei. Hih pen U King cin khatna ah Sia Thawng No kiangah va pai thapai ka hi ve. Amah lai a khin tai ciangah maw, 2001 kum ahi ve. Tua dan sawm veng aw Sia Thawng No ciang man thang pia pah lian. Na ngimna hoih. A nihna ah ZCLS ah Sia Suan Khen Mung tua laitakah amah pen ZCLS Executive Secretary ahi maw. Sia Suan Khen Mung cih pen America ah tua ka nu in mah ngai ing a cih, a phuakpa sapa ahi. Vai. Na seppih ding khat pen a uh mahmah khat ken mu ngei ing. Hong pai ngei in ken thei ing ci. Kua hiam ka cih leh Sia Dr. Khen Za Sian hi ci. Thukan lah ahi palik lian mahmah pa maw. Bu a lian mahmah Thang Thuam. Tua pen Meitei tapongten a mawtaw tawh pai laitaka kapin lawmpa mawtaw sua si lian ahi ve. Tua pen nasia taka kidahpih a minthang mahmah tua lai. Internet cih zong om lo a hiang thu kizak khualzin den tuan pan. Lamka khuazang ah Lamka tualpi ah sanda kipe nasia lua cih thu. Masa pen in ah lungdam ei Sia Kham Pek. Tuni pen suakta takin ah kiho ni in ah. Nang zong nong gen nop teng gen inla, nong dot nop teng dong inla, ken zong kong gen nop teng kong gen ding a, kong dot nop teng dong ning maw. A masa pen in ah Malaysia nong khat vei sinna mah de. Nih vei suak ve. A beisa Covid ma deuh maw. 2019 le 2020 kikal na kum thak pawi uh, aia kum thak, Sen kum thak. Tua lai in ah khat vei hong pai in ah hih amau Malaysia Tungzang ci mai ni in ah. Khuapawi khat nei un tua kum sim a nei uh maw. Tua hi in ah tua le tua kum pen special khat in ah om ngei nai lo. Global Tungzang Conference ci in ah maw. Tua khat international conference hi, sorry. Tua khat nei in tua kawm a hong pai hi in ah. Sinmang pia tua khat vei hong pai. Tu tung leuleu a nih veina hong suak in ah i Global Zomi Lengthe maw. Europe bup Zomite i kusa, wenna ci dia maw, a tanu Rebecca Sian. A tua amau sawl ahih ciang a, a tua teng tawh amah lah pai ngam lo si, hih lam zin ngei lo. Europe bel zin kawikawi e. A kawikawi maw, a hih lah gamla ahih ciang a. Tua teng tawh nong paipih kei le kei kia ngam keng hi thei kei ning cin tua teng paipih in ah. Zomite lak mahmah zong ah kihelsak nuam, Zomi kitawm mahmah a ban ah. Zomi vai zong tel lo lo mahmah uh ci mai ni maw. Hi Zomi i vei kei hang a om lo phuphu ahih ciang a. Hih Malaysia pen Zomite khuapi, Zomite i gamzah dong phial a i muh hi in ah. Tua teng ah hong paipih suak veng in. Sia Kham Pek pen khangthakte sungah zong a thei ban nawn lo ci ni maw. Norway a tun zawh ciang bang den a cih dan mah a Zomi tawm, tua ciangin ah zong lai nasepna cih pen nidang zah a sem thei nawn lo. Om nawn lo in a video bawlte peuh pen om in thang zawk hun hi ta maw. Hun kilaih toto. Social media hun hi ta. A hiang kei bangin lap kha in ah i Tongsan media. Tongsan, ai zong Tongsan mah a Zo aw cihte pawl. Tua dan ah kal sim a Sunday ni zingsang sim a kihawm in ah. Tua i sim ding kal bang pen a kingak lah lua. En i lak zawh kei le bang vengte kiang kipai. I pite i nite kiang kipai a kisim ngaungau a lai sai thuthak hi om ei. Ci in ah tua i sim khit zawh ciang a vengte kiang kipai kihawm suan. Tua dan hun ah pen Sia Kham Pek pen Zomite a ding a aksipi khat maw. Tua hi in ah i pawlkhat in ah na mit khau a bawl thei nu ci in ah hiang a bang a le tua kei lian pi gen nge a ci khong lo om thei ding mam ci leh. Tu hun a ding a khangthakten kitel kitel nawn vet lo. Na theih pak ding a bang hiam ci leh. Hih ZNTV te pawl ai zong in ah, tua ciang in ah i khettit cih dan te pawl news te na, nisim a news ong paikhiatte pen ko neu lai ci mai ni om lo. Hi in ah i Kawlgam ah zong suahtakna kingah lo, tua dan hih dingte pen mi khempeuh in hih thei lo hi in ah. Tuate pen kal khat khat vei bek a thuthang in kiza kha. Cycle accident om ei cih leh Ni nga ni accident om le Sunday ni lap mialmial. Sunday ni accident om le lap nawn lo. Kiguang man nawn lo ai cianga amah a kak kik Sunday ni ciang kithei kha pan. Ci dan e. Tua hun a Sia Kham Pek in pen i media khat maw. Den ai ci Tongsan ong phuankhia inah tua hanga tu dong ciang pen Tongsan pu cia thei bang om. Pawlkhat ten Sia Kham Pek cih sanga pen Tongsan pu cia bang a thei om. Tua dan hinah, tua pen ka thugen lak lo ang gen pang ning in Sia pa i a background maw. Tua hinah tua tawh kisai tawmcik khat gen nin tua ciang den ah herh toto nin maw. Tua le nang tua dana na hih theih nading, na kipat theih nading bang pilna siamna ahi zong inah, bang ci dan background nei a bang ci dan kipan thei. Tua Tongsan ngiat i a thute maw. I koi bang a phalna kingah amah tua hun lai a pen tawmcik khat ken hong gen lai leng. Galkap ukna pen nasia lai lua. Ai tak ciangah media khong pen ut dana ki at thei lo. Tua banah video khat ah politic tawm a pa le etkhuan kingah lo. Tawm thu kikum ding mi li mi nga politic thu gen ah galkap kumpi hoih lohna ai zong inah hoihna ai zong tawm i gen khak le i tutkhop le zong kingah lo. A kua mang zaw ding kithei lo. Tua dan dinmun ah media khat hong bawl cih pen i tu hun a ding a lamdang loh hang maw. Tua hun a ding a lamdang mahmah khat in tua i thu teng bang kei bang ka dotnop den khat hi na maw. A man tua teng sau mai hen, kisap le zong maw. A kipatna, idea na ngahna, amah idea zong thupi a maw. Idea na ngahna, na kipatna, na haksatna, nuam na sakna, tuni bang ciang tung ta cia maw. Nang tua tawh kisai ong gen pak zalzal ve aw. Hi peuh mai, tua tawh kisai bel khangthak ci ni na kei tagual maw. Le tu laitaka social media khawngah a kihat mahmah sunga khangthak social media limzat mahmah hun mulomten bel thei ong thei nawn ken cin. 2001 kum inah Kali Kawlpi ciah Myanmar Young Crusaders i ci maw. Chisan Mawng a theih ding inah Chisan Mawng guitar tu ye kawng maw. Tuate i a nasepna muisua taih phei lunge piu su piu thawng i kici inah Myanmar Young Crusaders MYC maw. Tua tawh na kizom kha inah Kawlpi ah Yongkhuai MYC Kali branch pen hong dinga David Jongmu founder president pan maw. Kei ong seh ngiau cianga Kawlpi ah 2001 kuma deih taka music tawh gospel concert pi khat Leipi Huang sua kibawl ai ve, tua pen a om ngei vel lo amau Sisa Mawngte, Iron Cross Band ci ziau ni maw, MYC band zong kici inah. Tuate le Miuji te, hi Ange te a kipan Sangpi te, Liliwa te, Kabia Boihmu te unau cih bang dan, Sungten Pal cih bang dan, lasa siam khempeuh hong paito van lam tawh lei lam tawh. Tua pen 2001 kum inah lampi khawng pen hia, banga hi Mahamiai taw khawng lama leivui lak buan nuai laka mawtaw awk ngekngek a, a kala hong pai hi zen ei ve. Music pen hong kipong ngiat tua lai-a mawtaw sehna bengte tawh maw. Hinah tua lote Sisa Mawngte phuai le sudaw hon khat bel van lam tawh hong leng to inah deih taka tua a gaipawng song si zongek maw. In tua tawh ko sinna do inah inntekna semin tua gospel show ci ni concert ka bawl uh teh tua pana hizah taka zong nang hih gaipawng song si zong zo naih teh Kali MYC Kali branch tavuan khan ding kong muanna khauh semsem hong ci e maw. Ei zong veina mah tua hinna vei ngiat Kali pen kum 2000 kima pen Kawlpi ah Zomite bek hi lo a diakin Zomite hi mah yang se mahmah. Chumoh a kici, thau a kicite kizuak ziahziah, tua pen Kawlgam bupa tadensa zongah a suak ziahziah, a kiman ziahziah Zomite hi ve tua laitak maw. Tadensa maitak kipaw ziahziah hi ve. Tua hi cianga Kawlgamah sen level a sang mahmah in Kali meuh pen paw ta hi. Tua hi manah hiah Mujisiwa pen a sem tam mahmah ci zong phawh thei hi man i phuh loh phamawh hi. Tavuan hong khansak in cin kei zah khangno uk, la zong uk kaih ciangah maw. Tua lai na kum bangzah? Tua lai inah kum 20 le kum 25 ni, kum 27 khawng phai. 30 zong cing nai lo. Inah Sia thetan mahmah ci nei Kawlte pau le maw. Aih cianga kei zong la hi ei cina. Tua takte kipaninah tua ka banga show ka man khit tak uh cianga a sawt lo kha nih khawng ciang amau a ciah suk khit tong kah to leuleu kha nih khawng cianga Kawlpi a Maranatha taih a cihna mun a maw. Tun bel tua zatopi khat suak via aw pang si khan kicei ta zatopi a kilei ta e. Bumu Steven te a inn inah minthang mahmah Maranatha taih kici tua pen sap ngiat in tua laitakah biakinn ding MYC lunge banga fellowship nading maw, khangnote sitama zitama te kaihkhop nading Pasian thu tawh pattah nading cin tua sap in ken tua makaih to in tua lai hong kikhawm dingte pen a ziat tama sitama vive ka sap kul. Bang hiam cile pawlpi lo aih cianga hia pawlpi pan, hia pawlpi pan, hia khua pan, hia tui pan a, Lusei a kipan a, Falam e, Kua e, Khalkha e, ciam lo, Kawl e, Muslim e, ciam lo, kaikhawm inah music tawh pattah inah. Tua music siamte maw, tua lai-a neihpite pawl mah khong sam zel inah. Tua cianga a tuamtuam la ukte sam kawikawi inah Sizan pen music director koih maw, a solo Sizan. Inah tua dan pen a kalsuan pin tua ka phuh khit lian uh kha nih khawng cianga hih nasep pen tua ka gen mah Magai pawngsong, Luming pawngsong a huam hi a, Bata pawngsong zong a huam aih teh. A diakin kei Zomi khat inah hih pen director tavuan khan sem ka hih teh. Ka Zomipihte lakah tawm vet lo photphot aih teh, a namdangte hong thu khat hi maw. Ka Zomipihte lakah sitama ziatama pen tawm het lo aih teh. Ken hihte pen koici kaih zawh ding ka hiam? Hih MYC Kalay branch, Kalay hong khoi om ahih lam pen koici bang tangko thei ding ka hiam hi tai ve. Ka nasep hong zai lo tai cianga. Papum zon ding zong hong piang thei nawn lo aih teh. Bang bai zon ah lai khat hawm inah tua sungah hih building, hih biakinn building ci ne, hih fellowship building pen address hiam tang ding aih teh. Tua pen lai hawm ziahziah ding, tua paninah hih MYC thu zong pen a taw khatah cawng nge dan khatinah khah denden leng cih hong lut lian e. Hong lut inah lai hawm cih pen Zomite sungah biakna nam kimin lai kihawm tek ahi ve, tendaw kimin maw. Gentehna inah RC ten zong hawm ahi ve, Zolai ngiat zong, Kawlai zong tawh. Tua ciangin ZBCM ten zong hawm ahi ve maw. Tua tak ciangin a Tahan Tuiphum ten zong hawm ahi, a hawm lo om lo. Tedim khawngah zong AG ten khanlawhna he, EBC ten thupha puak cih bang hawm in, tuate bel a taita khat Pasian thu bek ci ni maw. Amau tendaw le amah upna thu. Kawlpi Zomite khuapi in Tedim zah bang zah tak kiteng cih thu hi maw kaih cia. Hih laitak panin lai hawm khat, information khat om vet lo aih teh hi inah, minam vai tuamtuam, i minam sungah nayi tayi a tuamtuam dena na gen pak ahi, misi khat, mi tuahsia khat om bek ding. Tuate zong hiah dahpihna suaksak lehang ei kithei vet lo ve tua hun lai a maw. Gentehna inah, Tahan lama i mel theih mahmah, mun lai lam Singunau lamah i mel theih i beih phung khat maw, i kitheihpih khat si ci ziau ni ei maw. A vui khit ni bang zia khat cia a vui khit thamte kiphawk pan maw. Tua hi ciangah hih pen bang kisam hiam, Zomite pen? Zomite khuapi hi mawk a, thu kizakna kisam hi cih mu lian. Tua thu kizakna sungah hih MYC i khangno piusipi nawn nasep pen theh den ding, a gawngsian zaw address om lian ding cih khat hong lut lian. Hih pen U King Cin khatna ah Sia Thawng No kiangah va pai thapai kai ve. Amah lai at khin tai ciangah maw, 2001 kum ahi ve. Tua dan sawm veng aw Sia Thawng No ciaman thang pia pah lian. Na ngimna hoih ei ci. Kei lai zong tua lai-ah tua bangah a uk ci bang hi lo. A lai siam sak hi dektak. Lai article khaw at ngei dektak hi suai lo. Khatna. A nihna ah ZCLS ah Sia Suan Khen Mung tua laitakah amah pen ZCLS Executive Secretary ahi maw. Sia Suan Khen Mung cih pen America ah tua ka nu in mah ngai ing a cih, a phuakpa sapa ahi. Vai. Hi a pa ahi ve. Sia Suan Khen Mung, Reverend Suan Khen Mung hi na ZCLS Secretary sep laitakin tua kiangah va dong ta, va tai ta, ko ki-it lua, kizin ni lua. Sia Mung aw, tua dan khat ngaihsutna nei ing. Bangci na sa hiam, tu no lai nasep Zomi Christian Literature Society ahi teh, no bau ZCLS ahi teh, hih khawng tawh a kinawngkai lo dingin maw, hong kimukhia loh nadingin hih dan khat sawm maw ka cih leh, e hoih lua hih pen, na ngimna pen. Hih pen Christian Literature Society hi lelin, ko va pen, e nanga pen, tua na ngim pen Zomi buphuam ah Zomi thu kisakna tadin sa maw. Tua ding ahi teh, newspaper ding ahi teh, Hih bel hoih ei na ngim dan cin sun cih taka cin man zen a ka sun leh man hoih ei na idea hong ci. Tua leh na seppih ding khat pen a uh mahmah khat ken mu ngei ing. Hong pai ngei in ken thei ing ci. Kua hiam ka cih leh Sia Dr. Khen Za Sian hi ci. Sia Khen hong nusia khin maw? Tua thei ing. Tua a inn na thei hia ci. Thei het lo ken. Za ngei bel za ngei ing hi lai ve maw ken. Pawl kibang lo lua hi cianga za ngei ing a laibu khat bei sim ing Zomi Innkuan, Cimnuai Innkuan ci khat a laibu at khat ci kai ve. A koi lai a inn ka cih leh hia Myotit zi gei lam a pan a pai le cin zong le cin hong gen le lin teh ci tua tawh ciu sa tai lian in set bing sik in ah. Tua tawh ka va zon leh a inn mu ci ni inn neu khiukhiu a ta nawm in tua pan a ka nu a kikum in mah lak ni sa lua kizap ngekngek a nawm e. Kei zong hopih in tua dan ka cih leh e tuna ti bel supi le ei tu kei zong ka vei mahmah hi na ci. Kei zong tua Sia Mung tawh ka kihona teng gen pah. Tua mana hong pai hing ci. Aw nang Sia Kham Peng maw, aw hong sei ngei mai nge nang. Hong za ngei mai nge ci ta. MYC a thawng pen hi lo na hia. Pu Mu Steven te ina Maranatha tai ci hei kai ve ci. Aw pai phot deuh le Set Viong la tong ei cin pai in Niangtuisa hong paipih pah bet ka ni ua Niangtuisa kizui pah. Tua dan ma ken sung pah ngiatngiat leuleu maw. Sung ngekngek ken tua pah tak cianga mah ut uk cita hong uk. E hong kipan hong kipan hong ken ka uh sei bang uh tong ei ci. Hi lian ei ci. Tua pana kikhen. Inn tung inn pana innkuan nu tua gen lian. Ka veivei ka gelgel pen piang thei ding hi dinmun hi ei. Hi pen kipan ding cita lian. Tua tak cia pong mawk a cika lai sem ngei lo a cika a pang a lai zong at hi lai zong a sim ngei me lo kha di lo maw ci. Kei tua uk hi veng aw vei veng hi hong pai di ding hong piang ding ei na ciamteh o ci. Zomite om vet lo hi ei Kawl zang panin ah Tedim dong om vet lo hi. Om ngiat lo. Tua laitakin ah Zangkung panin ah Momno a kici pen Zangkung siamsinte a hawm hi na hong nusia khin Sia Vung Za Pau maw. ZNC Cin Sia Nang tawh kizuizui pen e. Amah pen former secretary ahi ve. Hin tua nung nusia khin. Tua i makaihna tawh Momno laihawm khat A4 size tawh hubet dibet ahi ziau khat a hawm den uh e. Zangkung thu hi lel Zangkung khuasung a hawm. Tua laitak Zangkung a pen hi Sia En Note pawlpi TBCY khawng zong om baih lo. Zangkung hi a unau biakinn pana Zangkung Zomi Tuiphum pawlpi kici e. Sia Tha Sia Zil Khuasuan i pawlpi tuate pawl Fulte pawl cih bang a tuamtuam pawlpi nono pawlkhat om bek ahi ve. Tuate a kihawm lingling leh Zozum khawng ciah tua banga nipi sim a kihawm lengleng dinmun hi tua banga Momno pen maw. Min nei kei ka cina tua pen Manli Kawlpi Tedim cihte hi lo Zangkung khuasung hi ziau. Tua laitak a minthang ka gen nopna hin tua bang dinmun a kikalsuan in tua nong dotna tawh kisai ah hong phiat to pah ziau leng. Tua dana ngaihsutna khat lut cih taka i mu thei lo zena MYC tungtawn pana hong lut lian. Hih laihawm khia leng ken si tama ziat tamate pen mu thei dingin a nu le pate in hong puak thei ding hong cheih ding maw. Kei tungah hong cheih ding. Hangin ken zong a kua mawngphiu mawngmeng va thei lo mawk kai cai tun ke kipan ding kete bang ci sep ding ka hiam cih thu ahi ve. Tua hi cai hih laihawm ni lai tungtawn bat MYC kham theih guih theih silate music lam le Pasian thu tawh pattahna MYC kithawng ta kiphut ta hi. A mun tua bang tua bang hi. Nai tua zan kikhopna kinei den a na naute uh na innkuan sungah na tanaute uh veng le pam a om leh hong puak un hong zom un address tua tua lai hong zom un cia hih ding cih khawng ka lungsung suak ziahziah ta. Tua tawh hih thu hong piang ahi ve. Kikum to in ah a sawtna ciangah kal nih khit khawng ciangah pauh pauh bang hi a hong ki kalsuan khia ding dinmun tung ta. In ah deih taka kei ngiat in hih lel maw. MYC zong bangmah tat nai lo pheihsa bawl ta. Kawlpi khua sungah Tahan pana Singunau Taikua pana Phongseih kikal donga Zomi ka muan ka suan mihau tawh mipil tawh lai uk tawh atsuk ngiatngiat in 50 val ka ngah sung pana a veka 50 val pen pheihsa bawlin computer tam nai vet lo ve tua lai maw. Mun nih bek a om. Computer na cih laikhetna i ziau ding ven. Computer mun nih bek a om. Laikhetna bek a kizat hun ahi ve. Maw, ak ak an tu banga tek tek sa kikawk ahi ve. Ken kum tampi zang hong gen tu lai ningin tua. In tua dan a pheisa khat bawl lekin a kuamah tua vaihawm dek lo. Bawl in ah a mun meeting mun ding ci-in ah MYC kikhopna mun a zum Maranatha taih mah koih in, tua ni tua khan hih bang hih bang kikupna khat nei nuam hi hang. Tua ahih manin ah, nang pen muanna tawh zahtakna tawh kong sam uh hi ci. Kong sam hi zong ci, kong sam uh hi pong ai a kua tawh ci bang om lo. Kinuihsan ni ta i ci a maw. Ahi na bang sawm ia cih thu hi in, a iang a thu bel ah Zomi sua thu kizak tuahna khat om theih nadingin laihawm khat kipat nading, ngaihsut khopna sung khawm leng cih thu muanna lianpi tawh hong sam hi ung, tua mun tua lai-ah tua ni tua khan ai tua zah in cih teng keimah kiang met tua mi 50 val hi ai, 50 kah lo ding. Tai kua pan phongse kal pen set bing khat tawh mi a banban a ka lai va pia. A omte pia, gen pia. A om lote tua dan a piak so pel lo in ci nusia mai. Pai pai kei ngiat in ah laihawm ngiat. Tua dan a piak ka piak takte a tu ong tun ni, ni li, ni thum ni khawng khat ciang a ci ni ei, kikhopna ong pai uh. Ka sap khempeuh lak pan a nih le thum kan cih lo a vek a ong pai mi mei ta. Tua tak ciang a zin do ding kitai ciang a MYC a ong lut masa zaw deuh pawlkhat le tha ong pia ka makaihpih a ong lawp thu umsa nupi nungak pawlkhat, khangno pawlkhat pen tanua sang. Niangtui awm bo, moh pe ding ci ta. Ka fan neih sunsun teng zang tua lai ba fan pen haksa lua. Niangtui piak zaw ne baih lo ko ba ding a kipan cici lik a kipan e. Deih taka niangtui bawlsak in tuate meeting kinei ta. Hawm phei ziahziah. A thu teng bang thu bang la hiam aw le gen diau hi ta. A mai a Sia Thawng No tu, Sia Suan Khen Mung tu ka mit dot masak teng maw. Sia Kung Mung ka it zaw deuh teng, a lai lam a pil zaw deuh teng, a lai su thei. Tuate ka den a ka gen a Sia Khen a Sian Thawng tu sang. Sia Go Khan Dal cih bang a hong nusia khin bang vive maw, lai mi vive. Tangthu tuan. Tua na gen teng lak a bang bel Sia Thawng No bek om lai maw? Sia Thawng No le Sia Mung bek om lai. Sia Suan Khen Mung. Oh, tua om lai maw? Om lai e, vai a pa maw? In Malaysia tu lai tua om. Oh, hi maw? In tuate pawl tusak tua le ka muan hon khat mah tusak phei tua lo vi mah mipi tu zihziah. Dai dikdik bang thu bang lai hiam cu kithei lo hi pong ai ve. A Zomi thu kizakna dan khat lai hawm ni cih thu ai ve. Tuate nang nong pat lo phamawh ding ei ci a kei la naupang pek bang cih mawk ding ci. Lau si le tha ngah lo si. Hi mi miai muai, mi pil, mi hau, mi siam teng khut mek kikuai lian teng ai ve. Ong pai mawk, mawtaw kithu zihziah, motorcycle kithu zihziah. Motorcycle Kawlzang ah khut mek kikuai zo bek ding a om ai ve. Mawtaw ong tua bang mai ve. Maw, ong kithu zihziah Maranatha taih ka MYC biakinn ah. Wow, hi ta, tha ngah lua. Deng deng sa ken thu gen pah. Ka man khit tak ciang a, a kician zaw ding le ong support pah ding a Sia Thawng No ding o ci lian. Sia Thawng No gen pah lian. Sia Suan Khen mah zom ah nang ZCLS secretary pi ding o ci. Hi pah. A gen tak ciang pau mang ta mi. Hoi ei hi thu ci. Kal khat man ta. Mattan ten khat om. Tua in ah vekpi in kithu kim hi, hoih kisa hi ci tua mattan ten lian. Nihna agenda pai to leuleu. A min ding kikum ding hi hang ci. A min ding pen na khua khua na taisak vo hi ta. Na ngaihsun tek vo. Thang o va ci ai zongin, peng lam i ci zong ci ta ai gentehna hi pah ai ve. Va phual a ci ai zongin. Tua ciangin ah lawk ta na ci zong, ngei sok na ci zongin. Tua lai hawm hi ding hi le li. Maw. Tua le kigen, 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 kipulak ngeingai. A tawpna ciangah Zomi tangko hong paw pah lian. Zomi awging paw ta. Tuate Zomi thupuak khawng paw ta. A Zomi mah a kiultung ta maw, a huampi a kingaihsun ahih ciangah. Pawlkhat in laizom cih khawng gen. Pawlkhat in ah, banga ngeisok cih khawng maw. Tua hi kei leh, i gam i mun le i mual khawng, thangho cih khawng, thuam mual cih khawng, kilo ngeingai ta. Tawpna ciang Zomi thupuak, Zomi awgingte pana nih khawng pen hoih kisa kigen ngeingai. Tua takteh nih khawng hong um to ta e. Tua nih a pen Zomi awging le Zomi tangko hi ta e ve. Tua le ka mangngilh thei lo. Bang bang ahi zong hihte gel koi hoih sa hiam ci. Zomi awging mah i ve aw guai aw. Ci. Thupuak cih pen hi EBC te khawng amau a laihawm pen thupha puak cih khawng om ve aw. Tua dan om khin, om khin ve aw, tua dan hi Kawlzang ci, kici ngeingai e. Zomi awging ci, Zomi tangko ci lam om kei ve aw ci. Tua hi leh Zomi awging hoih sa ngei ci tam zaw in gen. A kithukim khit tak cianga Sia Kung Mung nusia khin, Cimnuai Fawng pa. Guai lai hawm diah i level. Zomi awging cih bang vengvang sangin ah a lawhnop theithei, a tom theithei mah zang leng kei bang hoih sa veng aw ci-in Sia Kung Mung ding to in ah. Zomi awging panin Zo aw ci ziau leng e. Ci. Tua leh, e hoih mah ei tua kici, tua leh Sia Thawng No ding leuleu. Sia Thawng No in ah India lamah, Manipur lamah, i lai lamah ma dawk mahmah hi Reverend Khup Za Go in ah Zovaw ci hong hawmkhia Guwahati panin ah. Hong hawmkhia masa hi. Tua hi teh hih Zovaw pen a om den hi ci hong gen. Tua hi teh tong kisan cian leh hoih lo hi cih thu hong om. Tua hi leh Zovaw kipsak ni in, ahi zongin hih Sia Khup Za Go kiangah aman a hawmhawm ahih teh India gam ah maw. Ama kiangah theihsakna, en ama a thei lo, mi bulom in thei lo. Sia Thawng No te pawl bek na thei e, a tua Zovaw pen. Ahi a mi tengteng thei lo. Tua hi teh en i thukim hi mawk a, i theih a, i theih pipi a, a va hih se hi lo hi teh. Siapi Khup Za Go kiangah, Reverend Khup Za Go kiangah zasak dingin ah taut kiseh ni, kizahtakna hi ci tua tak ciangah. Kua seh ding ci, Sia Thawng No le Sia Kham Pek mah seh ni ci meeting mattan kiten ngiatngiat hi ve. Zovaw kikipsak khin, tua omsa a kihawmhawm hia 80 lam le cih pek a hawmhawm Sia Khup Za Go kiang zahtakna tawh theihsakna na ngetna dan a khak dia kote hong kiseh ta mattan vek a kiten. Ci ni ei, tua banga hi in ah tuate lai a zing a thai te ko khak in a sawt lo kha khat ma ci ni ei, kha khat kim khawm tua lai, lai bek hi ve. Internet cih bang om del lo. Lai tua post pan a kheng ngeu. Sia Thawng No pen a address teng na thei. Tua tak cianga Sia Thawng No tawh kikum i lai khak zia ding ci. Ai, tua tak ciang ken tektek sa lai khitna tawh maw. Hi tua pak na ta koih khak sa dei ba khak. Kha khat kim khawng ciang hong thuk in ah hih bang dana Zomite khuapi Kawlpi panin ah thu kizak tuah nading khat a om ngei vet lo khat nong phuhkhiat thei uh a, Zomi makai Pasian sem tampi tak lai uk lai vei tampi tak hih banga nong hih pen lungdam huai mahmah hi. Ken zong tun Zovaw pen a sem zo nawn hi tuan lo hing, a bei a kitawl ngata hi. Ahi zongin na cih mah bang lai sawn hong gen mah bang un ah kei a zong a kuamah in mi khempeuh a thei zong hi lo a, zahtakna le a hih banga kitheihsakna mah tawh khat le khat nong hih uh pen lungdam lua mahmah in suakta takin Zovaw na zang un, na sem un, hong khansau ta hen, Topa'n thupha men cih tawh lang khak lian. Tua tak cianga amen lian ta. Kipan ni ahi ta. Tua phi kingah ta i cianga kipan ding. Tua laitakah a sem ding kua hiam cih leh ci. Sia Kham Pek in ama vision ahih manin ah amah in hih mun mah zang dia, koi mun mah zang lo dinga mattan i ten ahih teh hih Maranatha taih Pu Mu Steven inn mah MYC Kali Yung Khuaite ah mah zang dih manin ah amah mah pen hun bit a amah hong sem zaw deuh dinga. Tua ciangin ah editor hi tel kul ding hi ci. Editor pen mihing guk bang kitel kei sim lo. Kei bang kei tawh sagih. Tua tengin ah weekly ding ahih manin ah kal khat in khat ta in ah editorial a kici editor a bawng hong gelh ding uh hi. Amau gelh theih bangbang. Samiatna mai langtang khawng amah A4 size bek ahih ciang maw. Hih a lu ah pen ai dikdek in hong at den ding uh hi. Cia matan kiten. Tua guk teng pen a le a le a pai ding tua teh. A tawpna tun tak teh. Ahi mah pan kipan kit a le a pai den ding. Kal sima mang pawh ding. Ken news khempeuh zong ding. Gual ding. Hita. A tua pen kei cik mata ka pian ka khana hih news zong a sem ngei lo. Sinna zong tang khat miksi cia nei lo khat in. Bang ci sep ding kiam hita. Ka lungvai ta. Sia Thawng No kiangah taisuk tai tawh huhna ngen, aman zong hi hong gaih thei zel. Sia Suan Khen Mung ZCLS ah hong gaih zel, tua tawh deihtaka lai kihawm tuamtuam en, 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 hi kul dinga. Hih news bata pian dan tua dan hi a. Hih veng sungah hi a, Tedim a news Tonzang pana, thuthak Tamu pana cihte kaikhawm. A dihkah pen, Kawlgam news te, Hual news te pen, Myanmar Alin maw, Cimong cihte deihtaka lak dinga committee in songphiat pah, sum tawh lak dia songphiat pah maw. Tua dana tua teng en ina ken ka hih to ina gual ina. Tua cianga Committee pen kimawk form lo in ah, president, secretary a cih dong a hin tua ciang sum kem ding, tua ciang a sum zong ding hi ta hi ve. Sum zong committee photphot hi ve tua committee pen. Editorial board pen tattat lai nam na sem ding. Tua hi mana hih committee pi in ah hih Kawlpi khua sungah sum zong ding hi phot. Tua hi ciang committee in ah deih taka motorcycle tawh mawtaw tawh a hau a lian teng ahih ciang Kawlpi khua sungah tai in sum va zong uh. Sum bul a ngah tak ciang tua tawh tadensa lei lak ding dong a bang teng la ding. Hih teng thum maw li maw khat lak kul ding hi ci matan khite tua teng la in ken tua teng nuai ci taka nuai. Bata pian. Tua pen ei phattuampih ding pawlkhat bek. Ken tenan tua lai ka mangngilh thei lo. Asia Highway maw. India pana Asia Highway pi khat hong paipai pen tua Tamu le Kawlpi kikal khawng Asia Highway lampi a kibawl ding khawng pen hong om tak cianga vacancy kisiau tai ven a sem ding. Mawtaw hawlsiam tua banga JBC a hawlsiam khawng, tua tak ciang mawtaw a hawlsiam limlim, jeep e bang e hawlsiam cih khawng tampi tak tadensak cawng e ta e. Tua ciang galkapte pen, galkap luite i tate pen Malaysia ah a mawkna kumpi in Kawlgam kum kipaisak cih khawng hong om e. A tuate a di phattuamna mai ve. Tuate pen theksa koih lian in ah, a ta pen in ah, ia khum lian. Tuate caw a contact na ding om e maw. Tua Asia Highway khawng zong deih tak contact ding om zihziah e. Ken tuate tawh pan. Tua tak ciang khua sungah taden thak a tai kei. Sitama siatamate ka va veh kawm a, thu ka va ngetsak kawm, ka va delhdelh kawm a, news e, Buddha lamah e, hei, RC Bishop te kampawng ah e, biakna lamah ZBCM te huang ah e, KVB e kici tun bel C maw, convention level ta in, KVB e kici association. Tuate zum ah e, taikua ah, a vengveng a pai cih taka pai, ni so vengveng laka se mi sik ngekngek mai. Tua dan taden kei le ken thau. Kei pen reporter, editor la hi. Maw, manager la hi. Editor guk ka seh tek uh pen amau a sep ding pen editorial at ding hi top mai. Kei pen a vekpi a chengpi a sem ahih cianga tua pen amah a sem ding i koih kha khopin amah muhkhiat ahih teh amah mah seh ni inah, khutbuan man inah cina tua lai pen 3000 pana 5000 hong pia uh ei ve maw. Tua tawh tua lai dia 5000 khawng a hiam khat hong pia in ken bel ahi kei nasepna a biakna thu ah deih taka tua zong pan a sem ka hih ciang tua zong pan bel ka inn sap, lo sap nengneng ding zong hong pia uh maw. Mawi si ten tua dana kinungta liliai e. Hin tua dana hong piang khe thu hin a maimai het lo khat a kipan inah hih khuakbu sungah hong piang thu, MYC tungtawn pan hong piang thu hi maw. Tua pen ken zai taka i Zomi bup sungah mi muan le suan teng tawh na kiform kha ka hih mana kei a hong suak thei nawn lo zah dong a hong piang ahi ve. Tua banga ken sem to maw. Cih dana tua dana kipai ci mai ni. Tua ciang tong dawng pak ning ei. Hong zai to vina. Tua pen 2001 mah de. 2001. Paninah Tongsan paninah Zo Aw pan Tongsan a kilaihna hang. Ok. Tua leuleu pen sem to, sem to, tua kei ah kei kong gen mah bang sem to vina kikalsuan to to vina committee tawng taka khauh taka citcit litlit Kawlte pau le kiform lian tua tawh sem. Ken kei sep ding sem, committee ten sum le pai mau tavuan kei buai lo. Laihawm nading. Ahi hang mipi pen lai duh nai ngiat lo zong i laihawm la dan limlim pen tel lo hi ta hi ve. Bang dan hiam sim zong sim nawn bang dan hiam ci. Pavak leng sabuai tung khawng ka na kikoih zihziah lel lai ve, kisim tak nai lo. Ahi hang hawmpi mah kihawm lel. Ka hawm cih lo pen laidal tua sittawng kici inah a san gimgemte kizang lai. A kang zong kilei zo nai lo. Budget tawm lua. A san gimgem maw. Tua dana kizang in tua tawh kihawm inah tua tawlkhat kihawm to kihawm to in tua tak cianga tom gen ni ei. Nih khat nih nih thum nih li hong tung. Kum thum, kum thum hul a kihawm khit tak ciang tom gen ziau ni. Thaulai ten hong pai ta inah SB2 kici, MI zong kici tua lai maw. I Tan Sui Khen Nuan i thaulai khat hat mahmah lai cianga ni khat thu a lawmte cycle tawh hong pai kheukheu inah puanten khawng teng lele. A yang phone khawng bel amah tua lai pen haksa mahmah cianga hih walkie talkie te khawng amau nei ahi a koih len la nei ve. Tuate hong pai in en zong a thaulai sa lo. Hong pai in Sia Thang Sen Kham inn hi lai hiam ong ci ka minpi Thang Sen Kham ahi ve. Tua mah tua at ngeu kaih ciang ua. A tua a laidalh i A4 size a dawng ah pen address le contact nading pen Zovo hi tai ve. Address teng hih suk. Tuate ah editor maw, Sia Thang Sen Kham hi ngeu ta. Tua bek at. Tua lo committee dangte, editorial te bel at lo. Sorry, sorry. Editor dangte bel at lo. Tua lian a ka min at kul ta. A lai pai dan a. Lawmpan tua ong tawi in ah, ong thoh khiankhian in ah, hih Zo Aw. Zo Aw hi ta. Hiah na min nang hi lo niam ci signboard a. Ka inn signboard maw. Om tai ciang a, hei, hi mai ngei ci. Ok, cin tua pan thu ong gen to, ong gen to, ong gen to, tua pan a hih tawh kisai pen ko kiangah thu ong tung hi ci maw. Bang thu a hiam ci. Ong tung ahih manin ah hih tampi tak piahtana hi. Na thei hiam ci. Ken bangmah thei keng ci. Ok, ong gen ni ngei tu-in ah ci. Tu laitak kumpi in ah Sapi Lutlat Khuen, Sapi CC thana in ah maw, khuanpiu chet kuamah kipia lo hi. Khuanpiu chet nei lo in ah hawm hi teh hi pen. Kuamah kumpi kiangah thuneite kiangah bangmah ngetna om lo in ah hawm hi teh khatna. A nihna ah hih a taw lama, sam in a page 2 a, a taw lama kong zi nung na koihte uh, tua zong Taiwan lo hi. Kong zi nung i sanga a tung a kizum sok mang hi sam in number khatna bang hiam cih leh US dollar currency e. A pam ah tua zah pek khat ciang tua zah kici. Tuate rupees, ei a dia rupees kizang mahmah hi ve. India sum rupees pek khat ciang tua zah cihte om ahi ve. A nuai a kong zi nung anta ip khat tua zah, sathau tawi khat tua zah, kalape tawi khat tua zah cihte zong thu khat hi na. Hih nih zong long uah Taiwan lo hi. Bang hang hi thei na hiam? Hong ci ta. Ken thei lo. Hih pen sum khekna munte a va dong ung a ka suahsak uh hi. Ken mawk theh lo hi ci. Man mah teh. Hih nang tawh kisai lo hi. Hih pen Taiwan lo hi. Hih sum khekna pen a black pi hi maw. Ci ta hi ve. Ok. Tua tak ciang a bang ci lai hiam cih leh, a thumna ah Zo Aw na cih pen Zomi a tandaw ahi hi. Kawl lai in tua suak hi bata. Hih na lai khempeuh pen na hawm sim, na hawm sim in na hawm sim la kipan Kawl lai tawh bata kipian khin ta hi. Tua a kiman tak ciang a fa lai na original na Zo lai uh pen hih tan a sah leh Kawl lai zong hih tan a sah ta hi ci maw. Oh my God. Deep pen hong kisai ta. Tua ahih manin ah a thumna ah Zomi a tandaw ahih manin ah Zo Aw pen India lama ZRO a kici maw. Tapongte tawh kizom hi uh teh. Hong ci ta. No hi lian, kizom lo, ken thei lo. Tua pek mah India tawh kei kisai lo ci. Tua pen sep zawh kum thum val deuh khawng a ta tua thu hong piang ahi ve maw. Ka mangngilh thei lo khat pen tua hong gen lian, hong kawksuk lian pen bang hiam cih leh ka thusuahsak ah Lamka lama ei mite thukan lah ahi palik lian mahmah pa maw. Bu a lian mahmah Thangthuam, tua pen Meitei tapongten a mawtaw tawh pai laitaka kapin lawmpa mawtaw sua si lian ahi ve. Tua pen nasia taka kidahpih a minthang mahmah tua lai. Internet cih zong om lo a, yang thu kiza khualzinte tungtawn pana Lamka khuazang ah, Lamka tualpi ah sanda kipia nasia lua cih thu om ahi ve. A tua pen Zonet bek om laitak. Zonet tungtawn thu kizakna maw. Tua a sim theite tungtawn kiza bek ahi ve. Tua pen ka lawm ahi, tun America om in ah Sia Thang Van Lian. Atlanta om. Tua pa pen amah Tedim a tua laitaka Presbyterian te pawlpi a Synod zuma Executive Secretary ahi ve. Tua pa zong lai uk ahih ciang hong paisukin ka inn ah hong lutin, Sia Kham aw, i Zo Aw sungah hih suaksak hamtang ni, na suaksak in. Kei Lamka pan a hong ciah hi na hi ka lai ci-in a ip sung pan a khiangkhiang ahi ve. Hong la in tua Thangthuam i sihna vai sandah piahna Lamka tualpi laizangah mi a tula simin sandah piah laitaka tua a lai uh a otnate le a tangthu misipa tangthute atna uh lawmpan tua a kihawm zia pen dal khat hong puan hong khep siset in sel piak hong sel hi. Lam khawngah hia Tamu le bang khat kikal khawng kicheck mahmah hi te a lauhuai mahmah hi ci hong ci pah phot. Aw hi mawk maw na ka laisai thupi tak ci ahi sia. Hih ban hong puak tiltel thupi tak ci ahi na suaksak pah lian ding hi pen. Dahpihna Zomite million pi khat a kisum mawk ahi ci Pu Thangthuam ahi ve. Ka lai pammaih tak mai maw taw ci hi ven pammaih kei ku deuh va kihel lian mipi bang a khitui luang ziahziah. Hih pa pen a maw dawi het lo hi maw ci. Ei zaw thei ban hi lo. Aw hi mawk maw ci. Lamka tualpi a nasep tak sandah kipia hi ci tua teng tawh aw kei na suaksak ning aw ci-in kem pah tiltel tua ka suahsak nangawn pen tua sayuat tua laidal pen Zovo laidal pen lawm in tua zong kawk pah lian. Hih no tawh bang kisai nuam hong ci mawk ai. A ko ka mi uh ven hi, ko minam khat hi ve ka tangthu ka tuanthu ah ci. Ahi zongin India le hih no hih Kawlgam bangmah kisai lo hi. Hong ci pong. Tua ahih man ZRO tawh ZRA tawh a kisom hi uh teh ci hiau. I min la Zo aw i cia maw? Tua tak ciangah hih chiat thum a chiat tawpna, chiat tawpna hong gen ning ei. No le no hong kikhia uh teh ci lel. No le no hong kikhia uh teh tua pen hong gen ning. Zomite le Zomite hong kikhia uh teh sorry mahmah hi. Huan ne saya kaung le ci ziau. Kawlpau tawh. Tua hi le hong maisak pah ve ci hanga no kingah lo hi ta. Zum tung mang khin na lai khempeuh uh hong ci ta. Tua ahih manin hih na lai pen kum hih tan a kihawmna sungah a vekpi a original bang lianlian pen Kawl lai tawh om siset ta hi ci. Lawmten kum thum bang zuih ci ta na zui. A tawpna ciang hong kikhia hi mawk ahih ciang lot nawn lo. Tua zawh kal khat khawng tak cianga lawmte thu le la hong gen lo. Aw, hoih ta hi. Pilvang kul hi i cih ta le lawmte ni khat thuang pai in mawtaw tawh palik mawtaw tawh kei hong kaikhia ziau. Tua zah dong ahi ve. Tua tak cianga mat le hen kithuak. Tate bang ka Rebecca bang tan khawng pha bilbel ven ka cih ta ka bang thei mialmial. A nute khawng ka veng le pa bilbel. Nungin a Sia Kham kiangah thauh lai te lutin tunah kaikhia ta man tai sia pa bel. A bang thu bang lai a cih zong thei lo uh mau. Tua ciang kikaikhia pai ta. Tua thu a theih takte phone kiset ziahziah in ka committee pite pen mi muan mi suan teng theksa committee te tungah lai a tun phone a lut takte lawmten a tua a dahkahsa a lian pen hih thukante gen ta dahkahsa a lian pen tua na kithei mawk uh cia maw. Ka committee teng viu sa na tai lian. Tuate na thagat thu a sakhan tun ma ka thu le kei ka tun ma lawmten ong na tan khe ziau. Tua lai teng nih na pe ziau. Aw, tawm lo maw. Tawm lo ve, teng nih piak tak cia kei sakhan tung le bel kingah nawn lo. Long ua kingah nawn lo, zebet pai di ziau le. Thu pen ciat lo ta. Ong kitai hi ven. Tua tawh lawmten na thu lian kei suak ta ta. Tua pana om khinkhian ta. Bang bai zongin ah hih pen hih ciang tung khin hi teh committee thakhat thu a kisam meeting tu President Pa Kam Kham, Pa Kham Kam Kham inn ah tu lian. Kei zong pai. Pawlkhat sipuai tama zaw deuh, sumbawl pi zaw deuh te hong pai ngam vet nawn lo. Dai dek tai mang. Meeting kisam zo nawn lo. Ko Sia Kung Mung tawh, Pa Kham Kam Kham tawh, kua teng ko maw hon khat, ming guk seih khawng bek kipai zo, kipai ngam ta. Lawmte khat zong pai ngam nawn lo. Meidel a bumang. Ko pai, deih taka, Zolai tawh at. Zo aw thu kizakna pen, tuni a kipan, nicin deih, maw, i lam pau le date, ni tawzah, kha tawzah, nai tawzah, nipi zawh tawzah ni, nai tawzah hun a kipan in ah, a ciang a miu ciang Kawlte pa le, thu tuamtuam, vai tuamtuam hangin, kikhawl hi, kiphiat hi, phiat teng, maw, Kawl pau le. Kikhawl hi, tawlnga ta hi, ci. Zo aw committee thukimna tawh kiphiatkhia hi, ci. Ei, khat ong ka mangngilh om ei. Chiat ngana ah, committee Kiphuai lo na maw ci. Phuai mah e ci. No. Tua laitak pen committee phuai lu suh lu i kiphuai gen thara. Mi thum zong a kitut thei lo laitak ai ve. Mi thum peuhmah tu thei, a val peuhmah tu thei lo ding cih law mai ve. KNO te hun lai maw. Ko pen in tawng taka a kiphuai lian. A phuai si va thawng ta. Na se lua hi phot kai ve. Tua deih lo tua i mana. Zo aw pen tua bang tua bang in na i phiat hi. Committee khempeuh thukimna tawh kiphiat hi. Hih Zo aw pen note a kikoih lai ve matchat ah. Kua, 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 Mawng Phiu, Mawng Me, Mawng Bah in ci ni. Hih a min Zo aw lian tawh lai hawm khuan le sep khuan, sep pai khuan long uah kipia nawn lo hi, sem thei lo ding hi cin kithukim hi. A nuai ah committee te sai a om teng thu, thu zihziah. Ken thu. Tua tak cianga Kawlai tua pan leuleu. Maw, Kawlai tua, tua bang lian mah bata pen pan leuleu. Cih dana tua kiphiat teng ai ve. Tua banga kikhawl. Khawl khit tak cianga, cih nang kithei nawn lo aih cianga, kikam ka hiau ta. Baselen suah bang ta. Lawm committee teng zong hopih thiam nawn lo. A la ba la ma si poi tama bi de. A ko lai sem editor, khempeuh zong bel amah biakna na sem le lai na sem teng hi lel in ah. I om ngei bah om lel. Sibawi tamate bel a lau hi ta, ling siset. Sorry, sorry, Topa aw. Lau veng, ling veng kei ci a, khawl mang e. Tua tak cia kikhawl in ah. 2006 tak cianga, kum kha 6 tang hong kikhawl in teh maw. Tua tak cianga, 2006 February kha liana maw. Tua taktak cianga om thei nawn lo, kha khawl in a bang hang hih kei vision pen hih ciang kilawhcing khin a, Zomite nasia taka hih Zo aw, Zo aw cia lai hong sim pan litlit a kum 3 sung bekbek a bang hang hih ka hawl mawk hiam? Hih bel piang vet kei, kei pen om zo kei, ihmu thei keng. Hih kha 6 sung ka ngak bek zong, kha 5 kha 6 ka zong piang nawn lo hi, tua ahih manin ah kipan ding ci kan kon. Kipan ken, kipan kei ta peuh in. Khawl lel in ci, kei khawl lo ding, amau deih lo teng ken thei ta. Ken tua teng sem lo ding ci. Ka innkuan un, khawl ta peuh in, khawl ta peuh in nang aw. Nang pastor la hi, hih na sep dingte na zong gik mahmah. Hi lo pastor mah ka hihna tawh ken hih vei hih thu thei ta ka hih cianga ken hih ka sep loh mawk a, i minam khantohna ding maw, i mite kitheihtuahna, ki-ittuahna, kihuhtuahna ding. Mangte na bang, thu kizak tuahna pan khantohna, information towards development. Tua ahih manin hih pen ka sep kei le piang lo ding hi. Tun lawmte a mit hong vak ta hi maw. I mite kidei ta lai hong sim ta hi cih tua teng kipan kai ve. In kha 6 tak cianga, 2006, January, February kha tak cianga, amau kia kiva pai ta. Hong man a lian penpen, SB2 te kia a lian pen kia va pai ta. Sia hi aw, bang bai zona bui hi aw. Nong hehpihna tawh kei om zo nawn lo hi. Hih pen kei vision hi maw. Ka U pa zong khauh taka kua hong sawn lo, kei pen pastor hi. Ken thusia gen lo hi. Hih ka mite uh pitu niti a kici maw. An nek tui dawn khuasak zia. Kawlzang ah ko ka nuntak ta uh teh khamtung pan hong tuak suk hi ung maw. Nisapi khawng in suntang pipi khawng na tang sep un a kisi ek hi maw. An nek dan zong ko si keu tawi dan tak thei lo hi ung. Hih ah motorcycle lak ah hih lam khawng kikan thei lo in ah, cycle taihpai khawng a si khawng tawm lo hi ung. Tuate zun thak dan khawng lam gei khawng khamtung dan khan than nik peuh lem seu sa in ah tua bang thagawp hi ung. Hih bek zong ko kilhna hi. Bang bai zong hong khuanpih in la hong sem ning nong hehpihna tawh ka cih leh, na deih lo khempeuh pil ta in sem nawn lo ding ka cih leh. Ok, tua hi leh sem in la a min laih ding. Hih longlong hih lo ding. Ka deih lo khempeuh uh tua law i palasat khempeuh sem lo ding na hi na ci. Sem vet lo ding tun tel lo ta, pil lo ta. Kei tawh kisai lo, ko tawh kisai lo peuhmah sem lo ding. Ci lian, ok, tua hi leh cin. Khat vei tak cianga inn ah hong hawh. Ama ke ka pai khit inn ah hong hawh ciuteu. Hong hawh tak. He, a lian pen pa. Lawmten o Sia Kham kiman leuleu ding ci. Lau lua, kei la lau lua. Wow ci. A yang a tua mah kio khin kai ve maw. Ka ngen khin kai ci. Inn ah hong pai ding ken lamen lo. Inn ah hong pai in tua tak cianga hong dong. Hai, sia hi, hong ci pah lian. Sia hi, i kong no, ci tua tong lut phei. I kong ne sia. Thai bang, thai bang ci. Ka innkuante la, ka innkuannu la lau lua. Lau keu bang hai keu tua na lau na ding lam piom kei. Bang mah ci ken ci, ci tua teng tua tak cia. Kei. Niangtui khawng bawl saisai. Mi bel lai sai, ga det zihziah bek hi na. Veng le pa men zihziah. Lawmpa kiman kik dei ve maw cih zah dong mu. Tua ken zong lau bel lo liau lele. Ko kimu khen lo ta. Zian ni lo ta. Zian lo ta kai cianga, kei zong tut pah, tu khawm kan ni vai banga, tu khawm se, bang ya, ci kibeng kei. Goldan ma, tua pen ma zong ha, sia le bang ya, kici kei e. Tua tak ciang bang, semin, la tua dan pilvangin, semin, ci. Tua tak ciang a lawm nuna. Nik pekingsa koih. Maw, i Zo nikte pekingsa koih. Chin Special zong pekingsa koih khat tua pen la lian a kiphauh nai lo. Bangmah min kiat hi lo, amah letsuak kingah e. La lian. Ong la lian. Ken la ong la in ci pah. Lungdam bawl kuan ai ve maw. Tua tak cianga la min ang hel sia pen a ya tu hi tu, tu pi lel. Kiho, kiho, kiho tua tak ciang ken. Ke sia ba ve pi cun aw, nene lo pi sia si de le song li ba li bo pia. Cun aw do Christmas, Khrih ni ga di Christmas a cheng to ma cun aw di lu ve. Khrih do Yesu ga cun aw do tua a ti kham pi ma, nga do ke ten de. Ni ne bo pia, sia le le song pi cin de bo, ci, tua la kai le. Ha, pi ba le. Hi ba ro a, Khrih an dia le song pi cia le. Ha, su ba u, pi lo sia le, cia le khama bo, ci. Oh, hallelujah, ci pa lian kei, nuam pa. Lawm nu ma nang, pa yo nang te te ken pia u, ci. Ama na ba na, hi pen bu nua ding hi. Hi pen bang ma thu to kisai lo hi. Hi pen let song tatat hi, ci. Tua dan a pia, hi pen nang a ding hi, sia yo, ci. Tua tak te pia. Ha, te ke la. Ci kei. Tua le lungdam luai ci. Tua tak cia ken zong. Lawmnu ka sawl. Sum pen neih sun teng 50,000. 50,000 neih sun pen a veka va la in tua pen laibawm khat a guang ziau lawmnun. Na guang bilbil. Tua pen nang pai hi na. Aw na sum guang maw ci laibawm zong pia. Laibawm pia ning ci. A ba le ci. Ba, da le tata bo pia, da le tam, tamiu bo. Ci pong ai a, sumi dong ci se lo. Ba le, ba le, ke, ci yau, ba mam, ci lo ma yau le, mian lo ma yau le, ci, a the ma. Tua le ke zong pe tei tei. Yo, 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 yo. Da le le kham ba ong ci, tua le ma zong sang en, tua le. En ina. 50,000 i mawk a tua lai de ne da tuan lo. Sum lo mai ciang a ma zong. Neih sun teng e. Pe suk pah lel. Tua ma zong. Ham. Malo ba ne, malo ba ne, sia. Malo ba ne, da, malo ba ne. Ci kei pok mawk ai ve. Malo ba ne, ci le lungdam loi na, ya, kua hong de, malo ba ne, ci kei tua. Lungdam loi tai ve. Tua ba thu gen ken. Lo ba no, lo ba no, sei cha. Kang kong lo ba, te cha lo ba. Da me. Betu ma me men si ne. Hi pong ai ve maw. Tua teng vai khak lian. Tua dan a kisem to vin tua pan a ken zan thapai ngaihsun ta. Lot tai ngei tu na sem ding. A min laih ding. Ci zan thapai ngaihsun ta. Sem kei ta peuh vaw hi lai ve. Hong phal vet lo hi lo. Sem ding, thu ngen ding. Zan thapai ka nua thu ngen. Bun. Teih teka thu ngen. Committee khat zong nei nawn lo. A yang ka nei uh. Le, laikhetna hi ve. Tua laikhetna pen ong pia hi lian. Ot ta nuate nu. Tua bek ong pia. Sum le pai ka neihsa khempeuh pen samu a tan mi khempeuh kiangah hawm kik ding ta kai ve bo. Matan kiten. Samu a tante in kum khat a dia 500, 300 cih bang a kitat mat ai ve. Tua lai 200 hong. Tua khempeuh pen a veka kham dongah, zang dongah veka hawm ding hi ta. Samu a tan na ci ciang, a zo aw a late pen a lakna uh maw. Kum khat a 500 maw 200 maw kitat mat ai ve. Tua pen ong kipia mang aw khat om ai ve. Tua pen piak kik kei, na piak kik kei le kum bul i ta i cia ka kihawl pen. Te na. January kha i mawk cia, February kha i mawk cia. Kum bul a i cianga tua pen a kum a kha sawm mang om lai ta. Na piak kik kul mang a sum. Sa ian a en lian di. Tua i cia kei a ding peuh a pek khat om nawn lo. Kei bia ma kipan di ta, laikhetna ong pia uh. Committee ni pen zuak theih zong hi nawn, kei na amah pia lel ni ci. Nang na zop ding le ci, ken khawl lo ding, i pah lian a i cianga. Ong pia in tua tak cia zan thapai ngaihsun, ngaihsun, thu ngen, ngaihsun in. Melmuh tongsan khong lo daudau, melmuh tongsan i ci pen TV hi maw ka maw taw. A mel kimu tongsa awk kiza cihna hi a. Tongsan la in ahi le pen, hi pen, a zo la deih lo te, la kam dang kha phuak ding ci e. Tua le, tongsan i ci pen, tong a kici pen, tongdam pana a kila hi a, tong hi a, tongdam pan kila. Tua tongdam pen, i Zo paunak, i lakam ah paunak hi lo. Lakam ah, Tongdam i cih pen kammal, kampau hi lian ahi ve, ka sang, ka sin lian maw, nang sin di ve. Tongdam, kampau, kammal ahi ve. Ahi na, tua a la lian pah ka hi ve. Tua kammal, kampau, kammal i cih pen pau khiat tak ciang thu hi a. Maw. Sang i cih pen, tongsan i cih pen, he, nau a la in ah, san pen sang hi a. Sang cih takte bang, ngahna, thusanna, thungahna. Tua mawk pen thu kizakna hi lo maw? Thu kihawmna maw? Thu kihawmna, thu kizak tuahna. Amau sang ai ciang nang hawm. Ken hawm, amau hong sang. Hih pen thu kizak tuahna hi ve. Christian thu kizakna i cihcih khawng tua hi lel ahi ve. Wow, hi aw ei ci. Lawmnu la nuai pong. Lel tak ciang lo pipi khawng hi keu tongsan cih bang om thei hiam ci. Om e, hih lel ding. Tong i cih pen tongdam maw. San i cih pen sang maw. Tua ahih manin ahi pen thu kizak tuahna, thu kisan tuahna hi ve. Hih information taktak hi lo maw kin cih pah. Hih ding, thu ngen ding. Deih taka kuamah zong kum se lo, a tua lian pen. Phuaksuk, kal nih sap khawng ciang tengsa volume 1, number 1 huan hih kul ta, hawm ding hi ta ka hih ciang, ka sum ding pek khat zom lo. Kawlpi a mihau, Lee Sei Stu pa, pa Khan Do, Lee Sei Stu. Tua kiangah taisuk. Pa Do vaw, bang bai zong in ah, i theihsa mah bang i zaw pen a si ta hi. Tua pek mah a kivui khin ta hi. Tua ahih man kei pen a visionary khat ka hih teh, a mukhia khat ka hih teh, kei om thei lo hi. Committee te bel amau meidel a tai mang hi ta. A vei zong hi lo, amau kei ka si zong man hi na, hih ciang tun lungdam lo. An kei khawl lo ding ka hih man hi na, kei thauh lai te kiangah kimu khin ta hi, hong sawl hi. Ken a dan thei ta hing tun, kei hangsan takah ken hong om ding hi. An committee long ua hi thei lo diam an. Sum nei lo ka hih man ah, volume 1 number 1 ka hawm thei na nong pia lo diam, nong huh zom na ci leh. Hong pia lo ning ahi sia. Nang hawm ding maw tun ci. Hawm lian o. A yang min suaksak lo ding. Ahi lo maw ka min suaksak thei lo ve. Min suaksak pai khon om lo. Ci, tua dan a kikum to kai ve maw. Ka cihnopna tua dan a volume 1, number 1, kipan lian. Tongsan hi si top mai. Thu kizakna maw. Hi ngeu tua tawh hawmkhia kaih leh. Editorial bang a pen deih tak ma hi piahtana buaina hong khempeuh tawh pan lian. Zovo panin ah tongsan laih ta hi hang. Laisim mipih sapih nu le pau le nau a kuamah ciat aw. I Zo aw bang lian a kibang lian mah hi, a sempa hong kei mah hi. Na inn na kong biangah hong lut ding hi. Hoih tak mai na tu-in ah tongsan na bong sansak un. Sim ding hi hang, hih tawh kizom ding hi hang. Cih lian takte bel na siasa hi phot, kei la lungkim. Tua le a kha nih kha thum bekbek sung ka hawm tak ciangah tua thauh lai pa in ah hong sul zuih zel. Kizian ni lo mahmah ta. Tawng tan hotel ah hia niang tui sai khawm a, a pa mau thauh lai te hat luai tua lai. Mun khempeuh ah na om. Ka pai suk ka pai tawh na ken set bing a sening neng khat bek tawi kai ve maw. Ni nge sa kipai. Hong sia. Sia i be bu tuam le hi ziau lel. Aw sia, homa tua lai me. Tanen thau mela. Hong ci pa. Ta bo sia, hi a, kizian ni lua. Hong muh nak le koi koi a. Tanen thau, lawi, hong ci. Kizian ni lo mai, tua tak ciangah. Kha bi tawng sa a hotel a kimu, ka kimu le. Nene lo sa maw, kima le, o me lai mo la, o. O me ni mo la, hong ci maw. Ama, Kawlgam a te ta, tanen sa o me dan hong tuat. Ba o me na le sia pio ra, ka ci le. Aku, Tonsan, Tonsan, ci a man Tonsan ci kei e. Tonsan sa ni vi. Cun aw, hua Zo aw lu ve, ni a tai ma, cun aw a kong lo mi tui ni vi no, cia. Aw mi ni vi no, ci. Ho de cia, ci do cau. Cia ye. Lan pia mu, pu zong ci a pian, cun aw le, aw mi a mi ba nge bo, ci, ka tua le ka ci le. Ha da suan ne ne lo, ci pi ba, ong ci leu leu. Ne lo, ci pi ba, ong ci, ha. Nei vet lo a huh na ngen ngiat ngiat tawh tua lai pen amah a tatna zong tawh kuaman hong pia nuam pak nai lo ve. Na thei na. Kuaman hong pia kik a tatna zong kipia ngam nai lo phot. Ken hawm taka hawm. Huhna khatvei hawm na ding pen tua zah bei cih pen computer te kia om sisat ahi ve maw. A zi nung. No mai kha le hong huh ta pia vun ci a. Maitang siang bek zen a va tu in va pai in a hau tata ke ka muan tata ke a lut. Pawlkhat in pen thu hong sim vel nang a bel hai vai lai hawm ci kuamah in hong simsa lo. Khawl lel in hehpih huaite ci ka tanaute bang. Kimuai lua na pen na nasep pen hai nasep vive sem. Sitama zetama te tu sipit hong lai. Hi tongsan ci zovong kiman nang. Thong kemang ding kim lai Pasian in hong huh lai. Tun kipan lai lai nang kana he om lo ding ci lai. Hi vial maw no hi zah kiphasak maw ci khawl buang kei ni ngei ci tua tawh. Huhna ngen ngen ka ngah sunsun tawh peksa. Kiran ngek ngek mai kas kas kiran ngek. Kei la khawl vet lo kuamah in la hong huh nawn lo. Ko innkuan in ka zi in hong huh ta amah lai hawm a suh lai tu tai ta. A ten daw le hia zat kuat tuamtuam ka Kawlpi khuasung Tedim khawng bel a ka khak dan mah a la list kinei le lai cia maw. Tua tawh paisuak le in a man tua va pe ngek ngek cin. Gim ta kha ngei maw na thu theihte bel. Ei lel tak be mam kha sum zong inn zong sap zo lo. I zinguan i ta khua om zo lo. Hi dana na tuamtuam nong sep mawk ci. Hi lo hi, hi pen na sep hoih hi. Khang khat nuntak ding bek bek kum 70 nuntak sung bek ah pen hih na hoih sep ding hi. Minam a ding thu kizak tuahna, mitvakna, bengvakna, thutheihna pana kihuh tuahna. Ken ten ken hih laisim tenah a tanau khat uh a si khat hong thei ding tua pana a it lo i lo. Kithei kei leng kihuh thei lo. Va kigal thei lo. Tun kigal thei ta. Kidelh teuteu. Tana mun lai sanggam lan sungah leipi ah mi tuate si cia tongsan in gen ei a cin a teusa tai le mi pen dim pah ziah Zomi. Hih pen tongsan i mat pan a nang thei lo ken thei. Tun Zomi ten kithei ta. Bang hang khawl lai zang ding. Tun i nasepna hih sitama zetama te khong tun hong kipuak ziah ziah ven. Tua i kei en koi ci zon mawk ding. Cycle la nei lo, motor la nei lo, kei koi ci pai ding. Ka sitset bia si ding nang i ven. Tua i manin ahi tawh. Khawl lo ding hang, lungkia ken, thu ngen ni. Lau ken. I biak Pasian ompih ding hi, hi lai ve. Tua tawh tha kipian kisem to hi na, tongsan. Zaw pan tongsan hong piankhiat cia pen hi bang hi na. Hong kikhia hi a cih pa zong, ko editorial, editor board sunga, board of bang ci dia hi, Board member editorial board ci ne, sorry. Editorial board sunga a omte khat i hong khiat nai zen ai. Tua pen a thu teng thei siset, committee in zaza thei. Tua pen tom gen pah ni na, tua a sawt lo a ka Zo aw i banga hong sih khit a sawt lo a tongsan ka pat ma a lawmpa tua hong khepa pen maw. Zangkung tuaksuk. Zangkung tuaksuk, Zangkung a om in a sawt lo a Zangkung pana Zo aw ci khat kiphuan ahi ve. Ci mai ni. Zangkung pana Zo aw kiphuan. Hin Zo aw committee sunga amah lungkim lohna nei ahih mana ama thu tawh kalsuan ding deih mana tua pen amah heh in tua tawh hin. Tua khat hi, tua dana hong kalsuan to hi ei. Ok. Tu le tun, tongsan mansak venin paritate zong laklawh sa in, ke zong laklawh sa in. Tu le bang hun cianga bei. Ok. Pasian hehpihna tawh ken 2006 panin ah 2008 dong. Kei kudai ngiat a sem maw. Tua ka om nawn loh teh 2008 in ah kei Kawlgam panin ah Germany a pai in ah hih tom gen to nin Norway tung ing maw. Tua pan kiciah nawn lo kha ih mana. Hia tongsan mahmah zong ka gen theih luatna, ka gim luatna tawh a sawm kilkel lo pi a tam ngiau kai ve. Ka zi dong, ka nu ka pate ka sanggam teng dong amau zong in ah gen thei lo mahmah cin nang la na nasepte khawl di tuan kei hi tua sang. Na tate mai nong ngaihsun khol inla hih bang hai diandian ken la hong ci e, hong tai guam. Hai diandian lua teh na kha mangthang veina khong na minam itna khong pen val lua. Eite pen bem hi lian khong ah bang a hiam nang hong khawl phot in na tate mai lem khual khol inla hong lian to le cih dang tawh kei ka tam kha. Ka tam khit tak cianga MYC lah bei ta. Lawmte na kei tawan, kei muna tawan khan ding kuamah thei kong ci ciang, ci sam uh tinu pan a pai to vina ka innkuan teng to committee teng to na kikum ina. Phiat teng uh ci ni. Phiat teng ta MYC bei ta. Tua tak cianga tongsan pen longwah longwah phiat lo ding hi hang. Tua hi mana ken tua vai mah tawh kei gamdang a om leh bulh kaite en ken gen thei kisa lua support zo lo huh na ngen tawh kaite deih takin ah ken i pan sum hong zong dingin hong support ding hing. Kan neih sunsun no a ding kongkhak sung pan zang ngetnget ding na zang un. I nasemte pen mawngphiu mawngmek keiman hoih takin i pan a hong zong lel ding, nang zong thei kei ni teh ci. Deih taka zong in a ken kei tanga koih to koih to in a hong nusia khin Kim Tuang maw. Pau Kim Tuang hong nusia khin, Kim Tuang sem pah. Kim Tuang in kum khat dektak sem man. Zong kinak thuah mahmah tua ahih mana Kim Tuang hong nusiat zenzen hanga Kim Tuang i thu le la khempeuh bang a gen kha lo bek hi in a, kei a gen ding dinmun a nak kizian ni lua. Lawmzam Thuam in a laibu bawl in a hong gen in a, a man zong bel nang zong theh lo phamawh hi in a, nang a zong hon khat theng ci. Na theh kei zaw phial le cin hoih ding hi baw a kici nuam hi in maw. Ka cin omna bel a thu dang hi lo hi in a, kei tua lai hi lo napi in information ka sep takte amah in tua information uk lua e. In amah zong tua hun pek a nei ngei ta mai ve. Kim Tuang maw. Zam Thuam bel neu lai e tua lai. Khangno, khangno pian lai. Khangno mengmeng. GTC kah lai ding mai. Khangno mengmeng in a amah siamsin a zong makai ta e maw. Tua lai in a. In MYC pan a zong amah pel lo a MYC hong kikhawm ngei a thei ve. Kim Tuang maw? Zam Thuam. Hong kikhawm ngiatngiat MYC ah. Hong it mahmah ve MYC ah pel lo a nipi sim a hong kikhawm ngiatngiat pa hi ve. Tua tak ciang kei ken zong deih taka it kaih cianga ki-inspire tuak maw. In Tongsan zong amah Kim Tuang tawh kithuah in a amah pen manga reporter le taden thaban a taitai lel Kim Tuang tawh kithuah. Ken zong hopihpih zel. Tua lai bel phone zong haksa mahmah cianga Gmail tawh kiho ngiatngiat hi mai, Gmail bek. Tua hi in, tua dan a kalsuan to in a. Tua tak cianga kisem to, kisem to, editor pen kilaih to, tuate Kimpi, America tung ta maw, Kimpi. Kimpi na theih ding in a, Kawlpi a Tonzang mi hi in a amau bel. Kawlpi a Kali Khayai Usi Mu Sia Pa Gin Khan Pau i tapa hi in a, tua bel amah Kim Tuang mah tawh kithuah ngiat. Hi in a, hih bang a gamvai le bang naingai vai lian mah zong amah hih UN i lawmte kahkah pen amah a va kah kha e. Tua kah in a, hih ZIUSA te a kahsak zelte uh e. Amah le amah kua sap hi dek lo, amah khuak nak tai lua i ciang a. Tua tawh Tongsan semsak in a, tuate Tongsan sep kawmkawm ah lai hong zongzong in tua hong mu kha in, mi sang lut le ngah lian in, UN a khawmpi sim a om in kah in tuate amah tamsuak. Amah sem. Kim Tuang khit amah. Amah om nawn tak cianga kua zang leuleu ka hiam cih leh Lian Tuang, tu laitaka ZF Zu, PDF Zo len a Lian Tuang pen MYC ah ka letsa, MYC ah hong paisa i cianga amah pen ka ciwan gei Buddha gei a Kawlpi ah Kali Eicheng a kici lian mahmah maw. Eicheng suma sem ahi tua laitak. In, tua lai hi in a, a Zomi sung khawng bel a deihtaka zong lut se lo e amah. Tua amah kumpi nasep hi ziau mai. Ken tua pan a va mu, va mu in a MYC a sam. MYC a ka sap tak ciang amah zong hong kikhawm zel. Tua pan a midik ei lam thei. Kei ka om nawn loh tak cianga Kimpi in sem, Kimpi om nawn loh tak ciang Lian Tuang direct a contact. Tua tak ciang Kimpi in zong, hei, hoih in cia i sia. Amah lawm, Lian Tuang, kei zong na kiho thei ing in a, tu na man zong hong mang in a, amah hong pang thei in cia i ci. Ok, lawm Lian Tuang na pang o ci, ken kon tuaisak. Khasum pen khutbuanna za a kilawm a kituak a, khutbuanna za, khutbuan thaman hi lele. Khasum zong kici kong in tua dan a pia in, ci taktak ma Lian Tuang in tawlpi mang khat kum a kha cung sepsak maw. Editor lakah Kimpi a zi chin nei, Lian Tuang zi chin nei mahmah hi in a. Tua tegel sep sunga tampi tak kei i sep a kithei zo lo zah khop ding amau hong panpih ahi ve. Ka cih nopna kei Sia Meng bang hi lo in a, Tongsan ka sep tak cianga ka lai luan zia, ka abo, ka lai guan zia limlim pen min thei mang ta e. A sim tak uh ciang nuamsa ka lai guan. Ka paikhiat tak cianga tawmno khat ka lai guan zia uh kilamdang. Theina. Kimpi a kilamdang. Kim Tuang a tawm kilamdang to in. Pai toto in tuate Kimpi, Kim Tuang khit tak cianga, sorry, sorry, Lian Tuang khit tak cianga, Lian Tuang kum thum bang, kum li bang dek tong sepsak e maw. Tua ciang Lian Tuang khit tak cianga, Lianpi. Langdo Lian. Langdo Lian na thei na. Thei lua. Tua in sawt sem pen. Langdo Lian sihpi dek taka hong seppih in. Tua pen, a dangte ka it loh nai kei, bang a, ka bang khat loh nai kei, a man sawtpi mah hong seppih leh, deih taka computer sai hong thawng to lai in tua pen khah vet lo a hong hih to sak e maw, Langno Lian in. In tua tawh ki mei le thi mai. In tua bang a sem to, sem to amah zong sih pan ta in tun na za le amau Lianpin hoih ta na za di ai ve. In Liantuang in zong na za le ti se a gen hi pang in maw. In ka it mahmah te kei a dinga Kim Tuang zong nusia khin ka it mahmah kei a dinga minam suak ka mapanpih sinsen te. Tua ka sepna Zovo pan Tongsan dong ka sep mana Kim Tuang te hong tua kithei kai ve. Biakna thu hi lo ai ve. Kei nai ngai ta mai lo. Hi media ka sep mana amau thupi sa lo mahmah i mana kei bek tawh amau nai ngai hong kuppih. Nai ngai nangawn a kei lut kha kai ve. Tua ka lut tak cianga ka mel theihte ka zi bangin ah nang nai ngai zi tua lut ta te zuzen mahmah ci. Nai ngai zi kei hi media hi ve, media nai ngai hi pen kaih ci ba a kizom hi le lai ve. Ai kei nai ngai hi lo na theih ding a ken thu tampi tak thei ta tu. Lawmte hong gen khem lo ken ka hihpih lo phamawh. Ai ang ka kidop mahmah kul i lai suah pen i le lai ve kei a dinga maw. Ai amau tua thupi sa i cianga i Zomi movement tuamtuam ZNC tua lai ve. ZNC i movement tuamtuam te khong bang hi panin a khahsak zel ding ci khong. Te zusakial khong tungin deih taka zusakial khong. Zusakial tungin tua tak cianga Kim Tuang te in ah bang khat hi tua khong suaksak ni, deih takin ahi ni ci khong hi in ah suaksak kai ve maw. Ci dan khong ahi in ah tua tak cia Nawlpi ka cih khat uh America tung ta maw. Thei vai ngei, thei vai ngei. Nawlpi. Pau bang khat a, Pau Lian Nawl maw. A min mang i le Nawlpi ka ci ziau ngin ah amah zong deih taka Kim Tuang tawh ka thu mua pang e. Nak pan lua zam thuam bel, ko ki bang khat lian zam thuam bel amah khangno lai le. Kei zin hi tak cianga Kim Tuang tawh deih taka na kithuah in Tongsan a kithuah hi ve. Tong gen leng Tongsan deih taka na kithuah in tawh te amau in a tuamtuam tawh na kithuah in. Ko te Kim Tuang hawlna zong bek sai leng. Thailand ne sata Mewdi le Meso a maw. I hi Tayenta ethnic youth wing khat om e. Tua a ZNC tanga amah pen ZSYO ci. Zomi Student Youth Organization cina. ZNC min pua a Youth Department min tawh amah tua a va pai ai ve. Tua a gamgi a kipawlna amah pen khangno makai a Tayenta pawng song laka a kikoih ai ve. Pu Cin Sian Thang te gin kam len ten maw. A koih in tua va pai in tua pai tak cianga bangbang le sia aw kei tua lai a na pai ning in hi zong vai thu mai te Tongsan pen nusiat theih dingin ah tua bang tua bang na hih ning cin Lian Tuang na luai ci dan ei maw. Lian Tuang tawh kio to. Lian Tuang kiang pana gin Lianpi maw. Langdo Lian. Langdo Lian tawl pha sep khit tak cianga Langdo Lian khit te Thangta. Hia om, hia Thangta. Thangta hin tu laitak maw, hi Malia om in nungin bel kong pai ma ciangciang tham uh. Ni kum sung ci ni, ni tham hi lo a ni kum sung teng pen. Mae Sot ah Thailand gamgi ah Kawlgam tawh ne, Mae Sot ah om in zong Tongsan zong TV broadcast ka kipat sawm lian uh in amah pen Tongsan editor hi ve. Ya, Langdo Lian khit teh. In cih dana amah bel politics taktak le politics, journalist ngiat hi. In amah pen Myanmar Journalism Institute a kici, MJI. A minthang mahmah Kawlgam ah maw hiau in lai. Tua pana Tongsan a sep khit cianga sang media lam journalist ngiat maw. Va kah in a journalism training kah in a tua lai pana ong letmat pakka tak a ngai ve. Buai letmat, buai a ngai ve, uniform bang tawh, MJI pan maw. Tua pan a ngai hi in a, tua zong tawh tun bel hi a Thailand pan in a, Malaysia. Hi la hong tung in a, kithuza nai kong. Cih dan hi in a. Tua khit takte a banban a pai to in hi a Paupite maw, Siam Sin Sua Paupite, Sian Khualte na thei na. Thei mai ngei, thei mai ngei. Paupi le Sian Khual in tawl khat kai leuleu. Amau sep laitaka kei 2014 a va ciah kha maw. Va ciah kha in a tua a Paupi le Sian Khual tawh va kimu in amau guang suk pah. Langdo Lian khit teh, Thangta, Thangta khit teh, tua tegel sem tua. Khit tak cianga tom gen ni in a, kua hiam cih leh, Suangdal, Sia Suangdal. Tongsan group khawng le online khawng lai a tata Pasian thu theology lam khawng thuk tak a na at ekek den khate. Suangdal a kici sia Suangdal maw. Tua in ah amah pen M.Div Philippine panin ah, journalism bel tua dan a uk lo napin lai uk cita uk ka i cia amah zang in ah aman pen kum thum hiam khat sung sem leuleu. Maw, Sia Suangdal. Sia Suangdal khit ciangin ah Tuisanzangte Khen Ngaih Khup a kici. Ya, Zomi Post hong pian tak cia Zomi Post hong taisan in ah tua Khen Ngaih Khup a kici Zomi Post a a sem ngei khat maw, Khen Ngaih Khup tua in ah tawl khat sem. Tua in ah kum nih khawng mah sem in teh cih dan te kilaih to kilaih to in ah a tawpna pen pen khuapihte siamsin naupang kei tagualte maw. Tuate in ah Kap Sing a kici le Thawng, ka khuapihpa tu laitaka Mungvol a kici khat a om den khat maw, tuamtuam Tungzang a letsong hawm zel khuakim khuapa maw, taitai khat na nin khat na. Thawng Go Mung. Solomon Mung. Solomon Mung. Tua pa pen Kali siamsin pana buaih ngaih cianga tua pen kei tagual hi ziau maw. Nang nuai a deuh. Nang gual, nang nuai a deuh hin teh. In tua pa tawh kigal thei in ah tua pa pen lai hong at at cianga pakta ka i cianga na sem thei diam ci siakin kei peuhmah in tua level i keng ciang na sem in haksa lo ve ken hong panpih ding hi ci. In tua sem. Hong bek kik sai ning in ah 2015 Aung San Suu Kyi i hong kah a kipan i tongsan pen a cil zawawl a lai a pen A4 size tawh kihawm pan pen tongsan i pat to A4 size mah tawh kihawm maw. Tua sen bek. Tua tak ciangah 2013 pan le li le nga sung kum thum dektak sung pen A3 kicit a lian a vang lak khat. Hih tadensa te i a lang liante. Tuate tawh A3 tawh kum thum val sung kihawm. 2015 kum lai khawng khat pana kipan tagensa taktak journal size a kihawm ta. Samin a khat pan page 20 dong a pha. Full color tawh kihawm. 2015 kum lang pana me online hong khawlsak 2022 April kha ciang. Tadensa journal size tawh page khat pan 20 kihawm full color tawh man tawh thu tawh tadensa i bang ia design lian bang kihawm ahi le. Pai vet lo. Dena ka gente sung panin ah, Suangdal pan kipan hih Mungtawng i cih na Solomon Mungte tuate ciang dongah amau hong sepna ah tua tadensa pi a kisem i tai ve. Ahi hang amau pen a dihkah ah, Kawlpi ah kikhen thei lo tuate. Langdo Lian in ah deih taka man layout na bawl. A news khempeuh pen ken Norway pana laimai 20 a pha pen kei ngiat in a veka sualpia ka sual ahi ve. Sualpia sual in ah Langdo Lian kikhang ngiat a man deih tak mah tua pen layout na bawl in a suai den pongman pongti khat a om ahih cianga kihawm in ah tua pen Kawlpi ah ki offset kingah nawn lo ahih cianga Manli puak. Manli a puak in Manli pana print khia in ah offset pi pana tua pan mawtaw kikhak tua ahi ci pai ahi ci pai ahi ci nai ve. Tua tawh a bei nih dong a kihawm ahi ve. Level tua cia tung khin. Ka vision pen hih bek hi lo daily newspaper ding a ka tuate. Tua hi in ah Meo Lai in ah ana 2021 a hong tengin Covid hong om in tua tak cianga haksa lua Covid kawmkal a kihawm. 2020 tak cianga tongsan zong a pai in ah bangbang le khawl kul ding hi hong khawlsak hi ci tawh kikhawl hi mai ei. Hin dena Langdo Lian in a sep sung pen kei a masa va pai zen va huh zel. Va huh zel in tua cianga pawlpi khawngah kipia a lom a hi teng dal 100. Pawlpi dal ci. A nang tua veng na peksak ung ci zen. Bethsaida khawng va koih to zel. Bethsaida pawl ei ve mah. Tua ciang khat hong lak dihdih le Langdo Lian tawh ka kizopna uh. I 2013 a laibu khat maw. Hi pen bawl in ah kei min tawh. Ken zong hi na nang a e. Maw. Langdo Lian hong khak. Ahi maw. Ama i computer tawh kimaw. Hi nang a maw. Nei e ken a koi a i ci. Kisapna le tampi om kuamah zong simsak ngam nawn kang. In tongsan Langdo Lian ai ve maw he eagle. Tongsan a bang kizong A on ciang khat at nuam i ngei kici ci in ah. Ahi hang a, ci dan mah a, kizopna zong haksa, cycle nei lo. Kikhak ta maw? Hi bek hong zaw. Cycle la kinei lo. Tua teng tawh 14 ciang a kei Malaysia pai ta kei ciang a maw. Kizom nawn lo. Bang cia le tongsan men thei nawn lo. Ahi hang a, tua na gen teng bang men ka mit kha tawm ka bawl thei kiciang bang. Mah bel nau bang, nau bang ta bang a kine hi om man zong ci. Tuni dong mah zong a kizom hi na. Tongsan i forward to lai ding le i sep to lai nang pen lo thei lo hi teh cin. Zangkung ah, nungkum kum khat kum nih phata in cin Zangkung ah man sai na thawng. Tahan lam a khawl nusia ta maw. A zia ta zong tawh om suk in. Tua nung deuh lam mahmah in ah, sia aw, haksa sa lua in Zangkung ka deih bang in ah kito delh thei keng in ah, ka zi ka tate Kawlpi lam ah na puak kik ing. In kei bek mah in ah ran in na om ing ci tua hong gen. In tua ciang kiho. In amah pen mi citak mahmah khat hi in ah, ka taklam khut a pang siset. Lawm Lian Tuang zong ka taklam khut mah pang sitset, ama Lian Tuang hun ah tongsan kum guk cin magazine a kibawl sit ahi ve. Magazine maw na sia mahmah. Hi zong a kipuak ven honpi khat. Bu sawm mai khat a kihawm ven a neite nei lo ding ahi ve. In Lian Tuang in tua magazine pen tawan la lian maw. Ok. Tua le sia tua tongsan nong gen teng bang i mi zong tampi tak pai na pawlkhat ten bang a mit a na mu thei kei ding nua ta ciang tongsan a ngah ngah kei gual te ci ni maw. Tua te bang in bang bel na ngah thei lo ding tongsan sim in ah tua khit a ciang a, en thutak thei tak ciang a pen i lawmte khe va pai in thutak khong va kigen nuam mahmah maw. Tongsan i hun lui bang tua na gen lian le a tua a taw khat a pen kuat khat sunga kikum den pen bang hiam cih leh thi tongsan sim thutak sim hi lian e. Tua pen pel lo a kiat den. Ciam nuih dan pian ha ta hong nang tua koih veu a. Ai, Langno Lian hun ciang a aman tua hi ni cin. Cim phong kipuah phat kawm. Good news, hi pen good idea hi ai ken ci pah. Langno Lian tua hong pan lian. Lian pin maw. Aman tua hong hi na. Tua am tua am na hi. Ci bang hi na. Ken A4 size, A3 size ciang ciang dong a kei zong editor a bawl bek bek zong kei kiang pan a puak den. Ken ci taka gelh mai. Amau editor semten pen tua editorial khong haksa sa veve om a vin. A kei a ding bel haksa nawn lo. Kizin lo ta ci nin sawm sawm lo ca a dan kithei ta e. Lai tampi tak kithei. A hangin 2007 kum a Norway ka zin ma a 2007 kum lian a kei hi, Kawlgam bup, sorry, American Center, American Embassy te makaihna tawh Kawlgam sunga sanezin tawh kisai jane a sem limlimte tuate khempeuh i editor te pen amau Myanmar Journalism Writing Skills Training Center ci-in ah American Embassy te i cimu ciampahna tawh peu ka la ta Zangkung a tua American Center bawl luai ve maw. Tua bawl ciang a kei pen bang hang Kawlgam bup level a hih Zo Chin bup zong hi lo. Zomite ding mi zah pha lellelte i lai kihawmna lel khat a va kial khak ka hiam, Chin pine khat zom nai lo tua lai a. I theih ding a. Chin pine bup Falam, Khalkha, Matu, Bangya te lak a lai hawm om nai vet lo. Ei a bek hin tua pen bang hang tua Zangkung a Journalism Training Center va, sorry, Writing Skills Center va kial khak ka hiam cih leh American tanyung a tua laitak a tan a mat nu a lian pen pa, a lian pen nu, sorry. Numei a lukang thiutheu khat le hon khat hong pai to in Sia Piang Mung World, hi UNICEF makaipi Kawlpi a nikum lam a NLD a mekuang lui pa e. Sia Piang Mung a kici. Thei ban lian ke. NLD a mekuang lui pa maw. Tua pa in a UNICEF pa sem ahih ciang a tan a mat, Kawlgam a tan a mat, ta keh gam liante a tan a mat teng pen Zogam a hong paipih in Tuithang dong a Ginnote, Thangkhupte i tawh amau kicheih in a tuate makaihna tawh, ama makaihna tawh hong paipih in. Tua tawng zat a tua tan a mat pen 10 val mawtaw, UN mawtaw bel kidelh ziahziah hi ven. Kawlpi khua sung a. Tuate Sia Piang Mung ka dinmun tel lo mahmah, haksa sa lo mahmah ka ihnate. Tuate tentan kisam lua ka ihnate hong tel luai ciang a. Tua American tan a mat nu a lian penpen, Kawlgam sunga ding a lian pen nu. Tua na kiho in ah, a kiho tak ciang kei phone set. Phone set in ah, na vai tawh kisai pen kong tonpihte in ah hih journal lam, journalism lam vei mahmah in, na thu ka gen hi in, tua pen hong seiuan sa in, hong pai, nong pai thei diam, zingsang nai tua zah ci. Tua kei zong wow ci lian tha ngah lua. Tua tak ciang a nuai Topa, nang koi om niam aw, hi hiai ka zonzon ci ta. A bang hong pia ding ci hong thi ngaihsun lo. Na nasepna hong tabaw cia hi ci phot ai cia maw. Hin pen bel lampi tampi tak nei ding hi nge laih te hi ven. Ci te hong ceu sak zem ciu ceu kal zan zong i mu thei lo. Zingsang tai suk tawng sa ta hotel a pai lian. Tu khing uh kheu bang mah zong a lai ni ten poi hoi ci khing kheng e. Tua le Piangmawng tung in ah a lawmte hong phong phot tak ciang a hong tuak suk ta. Na kithawi o maw, hong tuak suk ding hi ei, tua nupi nu lukang khat hi ding hi ei, tua tawh ken ka gen sa in tua tak ciang in ah hong tuak te ken hi hi ei. Ka zan e, ka editor pa uh, Zomi sungah lai nasem pa hong ci ding hing. Tua pan na gen nop teng gen in ci. Hi maw leh ci tua leh ke. Di bel puk puk sa kei ta. Lawm in zingsang breakfast ne ding a va sap tak teng tuak suk pa. Mangkangte bek Canada pan maw, Australia ta na mat pan, American ta na mat, England ta na mat, mihau gam lian teng, India bang e teng. America tan mu nu tawh, embassy nu tawh bek kimu nuam pah ing ka cih leh man tua thu na gen pah. Kua tawh kimu nuam na hiam, hi teng khempeuh gam, hi teng kong paipih ci. America ta na mat ci pah lian ka i cia, tua te man na gen, gen khin kong pai ding ci. Pai. Nang maw ci. Hei ci tua pan a. Bang teng gen nuam na hiam. I kimuh theih nuam ing. Hiah Piang Mung in ah, Piang Suam Mung in ah hong gen hi ci tua hi mah ei, nuam ing ei kimuh theih kei pen tua bang tua ka minam sung ua ding in ah, laihawm sa sawng maw. Zan e khat na hawm ing, tua pen haksatna tampi tak nei ing, kimat ken zong tuak ing. Tua ahih manin ah hih ka hawm theihna ding in ah ken bangmah nei lo in ah, sum lut zong nei pek mah lo in ah, hih subscription fee maw. Samu a tante pan leh khat veivei huhna hong kipiak ka dot ka zon zawh ciangin ah ngah tua tua ran bek hing ci. Wow. Tua hi leh nang tua banga lai sumbul nei lo pia bang hang hi banga hawm kei a haksa pia hi na hiam ci. Ken tua bang tua bang ka mite sungah, ka mite khantoh ding laisimna panin ah thumuhna nei ding, thumuhna pan khat le khat ka misam sungah kithei tuah ding lai in hong kithei tuah sa tua pan a genthei a zawngte, a cimawh a dam lote khong kihuh tuah nading pen hih lai mah thu kizak tuahna pan a tuak om hi cih thu ka muh man hi ci le. Wow, hong ci lian e. Na muhna sang mahmah hi. Tuate thusinna na nei ngei hiam ci. Nei ngei lo. Tua le hi ta den sa lo ngan na sep dihdih pen. Nang pastor hi na, nang koi la sin ngei na hiam? Hong ci. Ngei lo. He, journalist tawh kisai training kua sin ngei na hiam? Khat mah mong sin ngei lo kei, ka cih leh. Tua hi leh, kal khatna nang a ding kong huh thei um in. America kumpi in ah, Kawlgam bup a sanezin a sem khempeuh maw? Kawlgam bup a sanezin a sem editor te makaite pen, lai sep zia tawh kisai, editor sep zia tawh kisai, samu gelh zia tawh kisai pen, tua ciang news tawh kisai pen, bata pian zia, news at dan maw, news writing skills training ahi ve. Tua pen kinei dih manin tua hong pai in hong sam ding. In vanleng sap, tua lai khawng vanleng khawng a kituang lo de lo maw, tua kipai diaidiai e. Zangkung, Kawlpi pan Zangkung dong. Tua nong an haksa ci lai. Tua koma kipai zo lo haksa lua. Kigen thei lua kei bang. Tua pen vanleng sap Air Pagan minthang e. Air Pagan hong leisak ningin na ciah na kuana ding. Hotel kha khat le a lang sung dingin tintan ding pen. Nang special hong kipiak kul ding. Bang hiam cih leh nang pen Chin Pyine level le ne pan hong pai ding nang bek. Tua lo in ah Zangkung khuapi sung, hih Zangkung tai sung a teng bek kisam ding hi. Tua nang pen special in ah hong sam ding ka hih manin ah tua na kiging in ci le. Ho, Topa, lungdam mah sing maw, ci ka lai dip bel kisai kei nuam lua. Tua tak ciang a, amau tom gen in kham tua cin khit teh, Zangkung a ciah suk. Phone set ding, ka tun ciangin ah hih card hong pia ma card ngeu. Hih tawh phone set in ci ta hong. Tua tak ciang hong pia pah kei zong a ka tun zawh ama cih hun khawng ka ta set pah. Mangpau bek bek tui ta, Mangpau deih ta ka kisin kei. Ka gen dan ding, ka thu gen dan ding ka lai. Tua bang set ding, tua tak ciang a hotline om ding, tua tak ciang a tua bang a music hong pai phot ding ci dong hong gen mang e. Tua teng a set in tua tak ciang a, Hong cih mah bang hun cin tak ciang a letmat pen guai khat zong khak se lo, bangmah zong ci se lo. Pai lel ding in a mat pungten lak ding hi teh, Kawlpi vanleng kuan a ci. Air Pagan ding in a vanleng ci. A ci bang om thei kei inteh, kei kong hak zong kilut thei lo ding hi ci. La pai ngei ngiat lo maw. Cik mata vanleng ka zuih cilna. A kong kha kilut thei lo ding hi voi pen ci. Pai in ka ci teh pai in ci. A tua tak na mat pungten lak in ci lel. Kithuai ta, pai leng lang ta. Tua teh, na vanleng lim a ci ta. Tua pan a bul pan a gen pa kei tua dan, tua dan, American tan zong ten tua dan a. San Jose tentan ding a hong sap hi in tua dan, tua dan ka ci leh. ငါတော့မသိဘူး ci tua leh, hong kizong, hong kiho in a tung sia, na dong limlim in a na semte kua ci, a sung lam a kidong, hong kidong don. La khai ba de, ci ya. Hong paisak ziau. Lut pah teuteu. A letmat peuhmah om lo. Vanleng letmat khat zong om lo. La khai ba de, hai bai zen tua bang nak pi de. Tua kei tangthu dawi lo hi maw. Tua tak ciang a lut phei in vanleng sung a tungtawn a pai hi in a. Letmat nei lo pi a pai, pai, pai. Tua pen kei special a hong kithei mang ta. Letmat nei lo pa hi lel. Lut in tuang in ka Zangkong tung suk in tua tak ciang a. Zangkong pan a bang ci paisa na. Zangkong pan a mawtaw khat in hong dawn. A gamdang lei peuhmah lo, kei lel tak pen amau in tua hong thupit bawl dan. Lai khat na suang ka min lian na at. Tua hotel pan a, ka hotel tun nading maw. American tan, American Center gei peuh ka lat. Tua gei a December Hotel, a thei lai na. Kei Yangon tamtel lo. December Hotel pan a, hotel te na mawtaw tawh kei hong cu na hi. Ka tun nading tua, a kha sim ka tun nading. Tua ten ka min na tuangsak. Oh my God, ci kei hong. Hong en, hong en in a. ကျွန်တော့်နာမည်ပါ ဆရာ ka ci leh. Oh, မင်းကိုငါတို့ လာကြိုတာပါ ci la, lai khe, ci ziau. Pai phei, oh my God. Na sem a ei guai ci. Hih zah dong a hong kiman, tangkal kha kisuan thei lo pen. Hih ten vaihawm ziau lel in hih bang kipai ci. Ka lai sai Topa hoih mah ci ai cin zui pah khe khen tua tak ciang mawtaw pen hotel mawtaw na sem a mah khat suan lut lian. Tua tawh view sang paipih hotel hong tunpih. Kha khat val sung kei om maw. Ni khat a dollar tua lai maw. Dollar 10 tang pe ngiatngiat. Na zat tawm ding. Ka zat tawm ding. Wow. Dollar 10 tang pe ngekngek. Hotel a free. Hotel kisai lo. Ka zat tawm ni sim a dollar 1 tang pe ngek, dollar 10 tang pe ngekngek. Tua pen a en pek mah a su tua yan nek tua bangmah zong hi vet lo. Tua teng ngah khak ken. Tentan kha khat val kah. Tua pan a certificate pi khat hong kipia ka zawh ta uh cia. Kawlpa zong deihtak kicuan het lo. Sa ne zin tawh kisai zong cik mah ka pian ka khan a sin ngei lo. Deihtaka thu ngai a Kawlte bel amau i cipi e. Zangkong Time te, Myanmar Time te. Myanmar Lente bel hi lo maw. Hih a tuamtuam Kuhmura khawng, Pan Flower cih khawng maw. Tua lai minthang mahmah 7-Eleven, Weekly 11 cih te khawng tuamtuam om ai ve. Tua pan a pai cing teng dide. 7 Days cih khawng. He. A pai ting teng lawmte editor in pi lo pi tawh mawtaw tai in tawh amau zum tawh om zihziah te. Ai a lingleng tawh pai ka i cia kei ka gen ding mahmah thei. A tua pen a kei tai in ta level a Chin Pyine level thu khat hi ven cin. Amau Chin Pyine level a hong lak ai ve. A tua ciangah kisinna article at ding dan phone lo le ken a aksa salua. Tua ciangah thu tuamtuam kidong le ka phi dan zong thei lo. Ai ang ngaihsun, group group ang khuai ta. A group ang khuai in ka tentan man khite ni khat a pel lo bah pua a group ang pai khesak pahpah. Ta den hong thauhsak. Oh, practical lia. Let tuih lian a practical lia hong paisak. Ka pai nading mun zong amau sehsa na koih. Nga i kei le thum a i kei le a tuamtuam a kikhen in tua dan a nisim a pai den. Tua pan a tampi tak thei ta. Lai a sin ta. Ta den thauh ni maw. Lai at zia, news at zia. Hi pawt ai ve. News writing skills ai cia maw. Tampi tak khang lian ka man tak uh te kha khat le lang sinsak tak ciang a certificate pi hong pia. Tua pen America kumpi hong pia kai ve. Tua kei bek hi veng. Tua pen Pu Thang Cin Sian Thang tawh American tanzung a kimu lian tua ka sang kahna. Ni khat kimu. He. Aman zong lamdang. He lamdang sa tua le. A bang hi bang vai pai nam ci. Hi vai, hi vai ci. Oh my God. Hi bang se nang pai bang hang hong pi lo na hiam se kham pe ko ci. A ken bang kei lel tak cia kei ana kisel sel so ci. No tua hi lo in kei hong kihta na hih man uh hi zaw ding hi. Kei pen min hong kihta mahmah in kei tawh kithuah nuam kuamah om lo hi. Hih keng Pu Thawng hi pek mah keng ken ci pa. Ken na hong thei lo, hian om ding hong thei lo. Tuate kei kong paisuk vai pen kei hih Myanmar tapi lo teita tawh hong pai ka hi zinzin hang a, special a kei hong kiphei hi na, kei hih Myanmar Times khawng a editor te sen te tawh ka kimuh te kei pen ka laisa excite mang ing ci e. Tua ahih manin a hong telsiam in ci. Hih sen a nong pai theih nading Zomi tangthu sawm ngei lo hi. Ka lungdam lua hi. Hihte khawng hih lak khawng hong kihel khak Zomi Journalist Award certificate ngah pen ka thei om nai lo hi. Nang hi American tan zong a certificate hong kipia hi ci. Tua dan nei pah lian ka theih zom lo mai tu dong. Journalist tawh kisai maw. Tua American tan zong lian a ngah. Tua pen America gam kumpi sum le pai tawh a bei tawh hong hih uh ahi ve. I gam in ah suahtakna nei lo. Freedom of speech maw. Freedom of banga publish. Freedom of religious. A nei ngiat lo te ciang amau deih taka tua thu mah thei ciang hong hilh. Tua pen ka pusuak uh, ka sungtum ka pusuak uh a pen American Center kong fanga hia kong pia pen check cih ta hong kicheck den. Tua tak ciangah a puan a pai nak leh uital galkapte dim zihziah. Tua hi ciangah tua pen kidop mahmah kul a sungah ka laisin khempeuh uh puak khuan om lo. Guaktang a kipusuak guakta kilut ahi ve. Tua hong thei peuhmah lawmten hong khah lo ding. Tua pana ka tentan kah khit uh ka man tak uh ciangah ka lawmte thum thakhat hi a kiman. 2007 na thei na. Ka man tak uh ciah Kawlte thum thakhat ciah. Tua kum la Sui Wa Yang. Sui Wa Yang e. Hong gen lai leng. Tua ka man tak uh te ka lawmte uh thum kiman. Kei bang peuhmah pen bel hoih taka sin taktak ka pai bangmah thei lo dana pai phiaupheu a hi na. Zong bangmah tawi vet lo a phone cihte bangmah om lo, laibuang tawi lo, bek zong pua nawn lo a pai lel. Mau lawmte thum kiman. Tua ka man zawh sawt lo tak ciah kei Singapore la pai. Singapore la Heggai Institute Leadership a minthang mahmah. Tua va pai thei. Va pai in tua ka pai laitak liana Sui Wa Yang i gama Zangkung a Kawlpi donga mi kisat ziahziah lamtawna vaupak bang ziah san meimei a pai. Kei za Singapore a om lian. Tua laitak maw. Ina cih dan ciang a kitung hi ei. Tua nong dotna tawh kisai pen hong sau zuzen in a hiang a zak nop mahmah ding le a mangai a saka te khawm ma cian cih zah dong a hong gen a kina hi ngin maw. Nong dot te bel kei tua thuai cia ken nuam sa e. Ken ziahziah dirdir sa. Nuam e, kei zong zak nop sa tawm i bang a le. A tua cih dan a 2007 gambuaina cih teng khong i mit khan tawm mu thei lai e. Kei bel naupang mahmah. Hong gen kik leng tua ma a lawm Pu Pu Thang, Thang Bawi le lawm Kam Lam Khup maw. Ci Sian An tapa. Tua tegel in a Kawlpi a hong pai to pen 2006 hi in tua pen. 2006 bei kuan hi na. 2006 bei kuan a kei ngiat hong aku in. Kei Tongsan zum a ka inn a hong pai in a. Sia Kham aw, kong kuppih nop om in Kawlpi ah nang lo tawh kikuppih ding pen hi thei lo hi, man nang lian bek tawh kikum ding thu hi ci, bang thu hiam ci. Gen nai kei ni na, ka hotel hong pai in cin amah le Kam Lam Khup le Lawp Thang Bawi maw. Ka Ci Wen a Kawlpi a Ka Ci Wen i a nunga Eden Hotel number amat thu ai ve tua. Amat tit pen Tahan ah. Thuk Kim ai ve, Thuk Kim inn ah. Amat nit pen tua na lam uh. Tua amat nit ah gamlak pian e tua lai. Tun bel inn dim ve, na sia lua ci. Tua tung inn ah, tuate ken zong hih bangah hong gen mawk ahih teh thuthukpi khat hong kuppih nuam cih pen hong gen ziau a yang hotel a gen ding bek hi na, dai nawl ah, gam nawl ah. Hiah tam kigen ngam lo ding hi ci. Tua hi leh hong pai nung ei. Lawm tua laitak a Zofa kei General Secretary hi na, ka Assistant Secretary pen tena i gen ahi Lisa Stupa. Kamsuan. Kamsuan muai cia ken phone set suk in a, Mung aw cin ka veng a lam gei a phone te. Khau cu phone te set in a. Bang bai zong Mung aw hong pai to vin la, mun khat a pai dih ni. Lawmte, Thang Bawi te na tua dan, tua dan cin a. Nang zong muan hoi mahmah khat nei te, hi tegel mah kithuah den hi te cin ka phone ka set le mah zong ciu sa mawtaw te tong tai tu. Amau tua lai khua jeep khong, amau a nei pawl le hau pawl le ciang a, amau jeep tong tai tu vin kei inn a hong zawn tu. Vet sa tuang lian. Hotel pana thucin thutang ka kikup mawk tak uh leh tuate an sai a pai maw. Hotel pana mawtaw te lakhia in an sai a, hia Tahan Muisili gei a mun khat an khan ne kai ve bo. Tua kikum lian ka kikup thu pen hong sen sang lua ta. Lawmkam Lam Phuk le Thang Bawi in hong gen pen bang hiam cih leh, amah pen Kawlgam bup a hih khangno Tayinta Ethnic Youth Wing phuan in a thau tawi ding, Tan Sui kumpi do ding cih thu pen khangno kipawlna phuaisi thau tawi phuaisi lianpi khat Kawlgam bup level Tayinta buppi. Tua a phuai amah pen president e, ukatha. Kam Lam Hu. Tua ukatha in hong ciah to. Hong ciah to vin Kawlpi a Zomite zong Zomi min puang ngiat a i kihel loh phamawh ding cih tawh hong si zung in a tua pen kei tua hong gen. Kam Suan Mung tawh tua thu hong gen tak ciang a, no hih tawh kisai pen thusim thuthuk mahmah ih manin a, sikham pek lo a, amah tungtawn lo a kisai lo ding, tungsan media lo a hih teh. Cin hong genpih nung tak teh, no Zofa le ZYA sunga teng mahmah zong hong paipih phot un la, midang pek mah kuamah gen ngam, gen pak ngam lo ding hang thu pen. No thuk takin a tua teng tawh kikum lo na, na lawm teng uh hong sam un ci. A yang a thu pen bek deih takin na gen nai kon la, lawmten kimuhpih nopna hong nei ci-in la gen un ci, tua le kong gen. Kong bel thei siset tai maw. Galkap a tawm pen 60 ding. Zomite 60 lut ding. Myanmar naingan tapi, naingan lo, lunge. Mangi a hi, youth wing organization khat na thawng maw koi ve. Tua pen 2006 hi na kum bei kuan. Tua le tom gen in kong gen ahi, kei Singapore tung ta 2007. 2007 a tungin tua kikal sung pen lo sia lo ding kisa a, mi tampi tak kisi zung khin ta. Maw. Kisi zungin tua dan a ki in. Tua si zung theih nadinga ka meeting uh pen tua nitak, a nitak ka hong ciam ahih cianga kei le Kam Suan Mung in ka committee te uh gen. Amau zong ka thu hong mang ahih ciang hong pai mang pah. Tua pen hih Sayadaw huang gei, huang lut pheina gei a, Nawarat te, Nawarat ta inn nunga maw. Tua sia hi lo, Pa Mung Sian Za Mung a kici. Tua te inn a meeting zan kimpi a bawl kai ve bo. Sun khawng kibawl ngam ti lo. Pa Mung in a inn hong pia pah. Kuamah in inn hong piak ngam di hi lo tua thu gen ding pen. Kumpi langpang di tai ve cin. PDF phi ven, PDF phuan di ven. Tua lai a maw. Tua dan dian e. Ei Zomi zong kihel ding. Tapi lung a te in ta khempeuh i thau tawi ding mun a, a thau dai cipi a hong kipia ding hi ta ci e. Sponsor la a full a dollar a million hong kipia ding hi ci ta. Tua man Zomi pen hih Pidawta Kawlzang a Tedim a tua zah, Tonzang tua zah. Pidawta le Kawlzang tua zah, 60 hi lian ta. Tua meeting pen Pa Mung Sian Za Mung inn a nei kai ve bo. Maw. Nei na tua tak ciang ka lawmte uh ZYA makai teng, Zofa makai teng ka sapte uh. E maw, guai nong thugenpih te uh sen sang luai ni bang. Ei ZYA pen tua nei ngai sem ni lo viang. Nong sap dan pen man lo vi cin pawlkhat hong ciahsan ziau. Ka meeting uh ah hong thugente hong thuk lo tai cianga inn mai le inn nung, inn sak le khanga sandal a kiding ahi ve. Thauh lai tam luai cia maw. Pen long khawng ah deih taka inn nung le inn mai ding pah lian. Zenzen a galkap thauh lai khawng lut pek mah le khawl lian ding cih thu ahi le lai ve. Tua dan a meeting a nei ve. Tua meeting khit tak cianga galkap si zung ding cia kei bang ka gen pen honpi khat a kingah ta. Khangno pawlkhat in Pidawta va pai hon khat ngah ta. Ka zi ka ta koi ci bak ding, zi ta pa ta ken zi ta hong baksak ding cih thu ahi ve. Amah hong gen bang lian ahi ve. Maw, khangthakte le, khangno laite le buai kul lo. Zi nei khin khangthak lai. Tuate pen na zi hong baksak ding, ta hong baksak ding, patau lo cih thu ahi ve. A tua pen 2007 hong tungto ziau ci nei kum hong bei hin tua ka meeting uh tawh hong pai tua pai tua. Hih dan a kiom lilet. Kizom lo ding kisa Zomi 60 kingah kingkeng. Ka theina, Tedim ah Tonzang ah Kawlpi ah Pidawta. 60 Asia kingah kingkeng. Tua le 2007 i sui wa zong thakhat a hong piang lian, hong pian tak cianga lawmte makaite, lawm Kam Lam Khupte pen Zangkung pan hong kituah kheleng na kiman hiau. Ka theina. Nak lo sia lai, nak lo sia mahmah lai tua lawmte na man lian. Mini kungah a tu papa Anthony Kap. Kap Khan Khup a ia Anthony. Tua zong tawh kiman. A tupa, amau tegel. Tua hi cianga a kithalh lo pen a lamdang ahi ve. Hi mah ahi ve. Lawm Kam Lam Khup kiman ta, tua tak cianga. Tua kimat thu a kitheih tak cianga. Ka innkuan nu in ah Singapore ah bank pan a sum tawi liang a phone set mawk. Kam pa taktak ci ei maw, ka pasal neih lawm om le cin nang kiman lian dih hi a. Ci mawk. Bang kei kiman lai kei nei a hi uh pen nang nang ngan sem nei ve. Zah nuan a sep ong ci mawk. Na thei lo kala na sem sem. A sem e, ken na sep lo a. Ka cih nopna. A nei ngai tama kaih lo hang. A tua khempeuh kiangah a ku ta e. I sia kham pek pen ama a sep pen na sem ah me. Ama tungtawn lo a ei tang thei lo ding cih thuai ve. Ama media sep lo, sepna tungtawn lo a ei bangmah sem thei lo ding a ci a ve Kim Tuangte hong zong. Tua hi mana tua zam thuamte khawng a kei pek mah pen. Tu dong a kei bangmah ut a, ka kupi nam lo bikin ko a kipum belbel e. Cih bang dan hi ong ina tua Sui Wa Zong tungtang khawng zong a tua dan sen a kitung maw. In deihtakin bel hi sapi loh ngan panin ah i information tongsan nasepna in bel na tampi tak a kilumlet hi ci leng kikhial lo hi maw. Hi mai. Tua le i thu kikup zong sau in ah zong, zaknop a sa ten bel zaknop sa in cin, i khangthak ten bel bang teng a le kigen le dong ci phial zong in ai zong in ah kei dong bel kia ding mahmah zong tampi manpha sang in maw. Nang na ciam kha le na thei kha mawk na ih cia maw. Nang tua mi kha, mi kha na ih te maw. U Zam Thum tua zong kei ka kinai na ciang khat om amah, ka ni nuam ten om. Khan neu khat ah maw. Ke in tung lian ah, thawng khat thawn na thei ta maw pa thawn. Thei e. Tahan ah. He, Tahan ah. Amah kiang kei na sem sang Zofa sum kempi ven. Kei um lai ciang dong. Pa thawn pen a citak mahmah hi ai, sum bawl siam mahmah. Sum bawl siam. Amah, tun tua tom gen vet leng amah kiang pan na ka sep tak ciang ah. Bang ci sep ding, tua ci sep ding, lawp ding, duh ding, na sep pen duh ding, ci ong gen gen e, ong gen gen e. Ka lai sai. Tua pen mi khut nuai na ka sep tak ciang. Tua dan lungsim ong nei theisak. Tua ciang kei le kei bang na sep kipat theih nading pen tampi tak tua teng pan a ci khan hoih na nei thei kha. Pa thawn tung tang a maw, pa thawn tung pan tua kizom in kigen bak cin in ah. Tua, U Zam Thum te zong in ah, tua ciang Langdo Lian, U Lian Pi te maw. Kei na kithuah mahmah ngei. Ka ciang ah i thugen te pen ka mit ah ong suak zetzet ziau e maw. Tua hin tampi tak nuam cin in ah. Tua le, tun nang bang hih ciang tung ta cin ni maw. Na sep ding na lunggulh tampi tak zong sem zo khin. Na sep nop lai tampi tak zong om mai thei. Ahi zong in ah, kum 20 pan kum 30 gualte a ding in ah, thapiak nopna ahi zong in maw. Nang lai a na khialh khak, na kisik khak, no tun tua dan hih nawn kei un, kei lai tua dan ka hih, tua dan na zakai kha ing, ci zong e. Tua a tawpna lam ding in ah maw. Hi e, tua tawh kisai bel, khuahun leitung pen amah khuahun le thakhat thu in 2010 khawng khat pana pen hong kilumlet gawp nginge hi in maw. I leitung pen thakhat thu hong khang ci leng kikhial lo. I bang a ia globalization, leitung tuihualpi khat tungah a kituang thak hi in ah. A ko i hun lai-a laikhetna tawh aktangtu banga a kih pen, tua pen ka zinkhiat dong a zang kai ve maw. Tua zong a omna zong kithei nawn lo. Zah dong hin tua dinmun bek a ki-om hi in ah. Bang bai zong in ah khangthakte pen khuahun zui-a no hun ci ne, tu laitak lian a khangthakte a ding bel in ah. Tua i gengente khawng bel hai vai lel in cin. Tua te gen zong ka gen ciang a ka haksatna cycle zong nei lo. Motorcycle gen that ah set bing na tawm a nei lo. Ging ngiatngiat, ngit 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 cia, tai ko dong a sik ngiatngiat kai ve. Ni so lo mahmah Kawlpi in thei. Guah zu le zong a kawt pihpiah dan a. Ka bek pen a kawt lo theithei ding, ka lai, ka sungah ka taden thauh nate maw. Tua dinmun a kiom bek hi in. Bangbang ahi zong in ah, khuahun i zah taka khan sung, khanna ah a ni phial a, a kal zong hi lo a ni phial a, i computer te, i phone te nangawn update pai a tua tungtawn a zong hun na thakthak, na thakthak, nasepna maw hih, i bang ia computer sungah i vante nangawn a kikhelna zui a i nasep zia kikhel hi maw kai ve. Tua ciah hun a lap theithei pen tu lai a pilna a kibawh toto, a kipel toto dan hi lel in ah. In bang bai zong in ah na khat i sep ciang in ah haksatna tampi tak om ding. Lungke belh lo ding. Hih pen kei, kei ve hi. Pasian in a hong piak hi cih zah dongah ei le ei a tiamat kipiuh ngam a, i talented khat maw, i metbawl theih ding. Lungke lo i sepna tawh bel ama hun in a gualzo lo, lawhcing lo om lo hi cih khat bel kei a beisa ka tuahna bel om sa ing. Mi kim bel haksatna a nei lo khat zom khang in maw. Tuate tu hun a ding bangin a zong, ei haksatna hong tawh teh leng van le a kikha hin maw. Tua ten bel haksatna a nei lo ci phial leng. Tua tu hun a te neihte bel, bang ei a khon zui a stress khong nei gumsan cih bang, a lua le a lut lel cih khong maw. Tua ciang a depression khong nei gumsan lel cih khong. In ei tua na depress cih bang om lo. Depression bang mahmah peuh a depression hun om lo. I nasep khat pen haksa lo mahmah, kigen thei lo mahmah i ca. Bang ci leng hih kawmkal a, haksatna kawmkal a ka na lawhcing ding cih tawh seppi mah kisem e. Sum le pai hong huh ding khat zong kinei lo lel maw. A tun no hih nuam leu cin a, hong huh mawng phiu ci le cin, computer khat mek suk le cin, kei kisam veng aw ci le cin lawm in a nem yang huh thei ai maw. Cih bang dan hi na, khangthakte a dingin bel i sep khat peuhpeuh a citak taka sem lel a, mi nong nuihsan phial ta le zong sep dingin tuan mai ing. Tua ciangin na nasep khat bel, hih bek sem ning cihte ta hun hi nawn lo e tun. Maw. Hih khat i sep pen mai kumte cih zong hi lo, mai khate cih zong hi lo. A ni a kikhel thei vaw. Na nasep pen a khel ziahziah theih kul ta e. Tua le khelkhel le cin. Lap, behlap toto ding maw. Khel, na nasep nop khat khelkhel le cin nang bang mah suak kei ni teh hong kici kha ding ahi ve. A yang tu hun a pen khel ziahziah ding dan ahi ve. I phone sunga a tuamtuam kilumlet ziahziah i cia maw. Tua pen khel theih ziahziah ding a hun zui a, a kha zui phial a. I nasep pen a kul kei le nusiat ziau thei a, hi lam a tai ziau thei a. Awngmian theih ding mate, lawhcing theih ding i zon mengmeng kul ta e. Tu hun pen tua hi ve. Tua hin i khangno ten pen hih media lam khawng zong neu ngaihsut tuan het loin media a sem taktakte bang zong a kikhangto hethet, a lena lengto hethet hin maw. Tua mana a mu masasa in, thu mu masasa in i muh khat pen, i khahsuah het loh ding tu hun a. Tuate zong bang ei a thadah ngaihsut a i hih het loh ding. Amah khat veve tu hun a diakdiakte bang thadah huai thei maw kai maw. Paw ziau in i hanciam mahmah lai tawh bangmah kizang thei lo ziau thei hin maw. Delh lel ding, a thakhat bawh lel ding, kantan lel ding, lam a tai lel ding, a tai ding, tai ziahziah ding hi mai hi maw, tu lai na nasep uh maw. Tua ko hun bang taktak pen tua dan om pek mah lo, i ngim i tup khat pen zi si ngim tentan mai lel. A tua dongah i zuih tinten na lampi dang om pek mah lo i cia maw. I zuih nak le haksatna ah bel, a tawm a tam a kilawhcing veve cih bel mu ing. Tua na gen pen ken tawm hong zun sak pak ning leng. Hih tengah hih nasep a senpi lai gige pen course ana hih langah sem ding cih dan lo. Hih a senpi lai pen behlap toto ding e. Behlap toto ding. Behlap toto ding. Cinam na hang a hih a senpi kei leh khat zong ding. Bang ci leh hih pen a sen, source tam lua ci leh lo. Tu hun a ding a senpi lo thei. Tun a gentehna a pen bang hiam ci leh nidang lai in a, bang a Covid om ma ciangciang khong ahi zong nasep pen tam in a, tua ciang bang a kilaihlaih thei a, ka genteh pak ding thei keng, Zoom tawh hong genteh bang le. Nidang lai pen a puak kimumu thei tak ciang a Zoom pen kisam lo. Kisam lo. A hiang a, okay, tun kimu thei nawn lo, mi khat le mi khat kihal mu ta i cih leh, okay, online tungtawn a bang ci kimu ding. Gel kik zo ding e. I nasep pen aw, i tengah piang nawn kei, bang ka cih tam, bang ka va kimu thei tam cih a va phut teitei nawn lo ding. Come on, switch. Leitung in a hong pei ta ci, ei dong tua i kipei kul ta e maw. Tua na gen pen a senpi kei le hi a i let tentan khat pen tu hun a ding a zong idea ei le ei na create ziau ding in a, tua bang a create theite pen lawhcing hi lel peuh. I tutcip a ahi bek mah tawh phut ci tai phut le bel hi thei lo ai ve. A thak, a thak hong piang ai ci a thak khat a laih ziau ding. Hih ka sep pen lem a tai ding ei. Hih zong a tawp dong zui ding ci tuan lo. A hun khat tong kilaih ziau thei e. Tua a delh leklek theite maw tu hun pen. Tun Sia Kham pek mah a kipat tunga pen guihte kham theih zang tam luai tak cianga tuate kepna khoina Myanmar Young Crusader Kalay Branch mah de. Tu dong ciang Yangon om lai vaw. A pei cu mu zel lai. Ci sa mau te i phot maw. Tua pen om ina a yang a guihte kham theih zang ong kiam semsem, mi kikhangto semsem ai tak cianga amah Tongsan lamah lai lamah pai. Tua hi ziau. Ka cihnopna ah ei kei tun kei zong tu laitak puan bawl ka ve maw. Bawlung puan khong bawl. Ang nidang ciang khangnote bawlung uk nawn lo ding inah PUBG bekbek uk ding, Mobile Legend bekbek uk ding. Ahi kei leh company nei nga ding hau mahmah ding in nasep bekbek tong buai ding bang hi leh kei ka bawlung puan bawl ding om nawn lo ding. Aw, bawlung puan bawl ding mah ngak teh ta ding mah. Hi lo. Nusia ziau. Nusia ziau ding. A dang bang kibawl thei maw. Tu hun pen tua hi ve, nidang lai pen tua bang hi pek mah leh mihaipi leh mabing pia kiom lian ding. Mihai a hong kituat lian ding. Tun tua pen, tu hun a pen tua bang kingah nawn lo. Hi senpi kei leh lam tam lua tua pen na khuak na taisak theih ding. Tu computer khit a maw. Manlang lo, nidang lai leh bel. Nidang lai leh bel. Saupi om e tun i Zofate khong zong tuni leh a top kum 10 banga a pai zo ve. 2006 a kipuan e. 2006. Kei ken sung pana kipuan kia hi ven. Hi pian na. Hi mai tua khat ong gen ngei ma ci. Mawk hi thiat ve ci. Tua in ka cihnopna tun Zofa bang vet om nawn lo hi zia. Bang hang? I gam hoih lo, khangno om nawn lo. Kizom zo nawn lo. Zofa bek ngaihsun a sipuai a bawl bang leh pen i sipuai pen kikhawl geu ding ta hi ve. A hiang a Zofa khawl leh come on. A dang khat bang. Khon zu ya futsal create thei ding e. Tu hun lai futsal kuan cih khawm hi lo. A tun Kawlpi bek bang futsal kuan nih le thum om ta e. Ken thei ban lo. Thei ban, ken zong thei ban lo. Futsal a cih bang om a cih tak cia. Oh my God, lamdang ei maw. Theih lo kan na khang mang e. Tua ei zong tua tawh kizui a pen futsal cih leh futsal deuh ding, kuanpi cih leh kuanpi, tua ra khangto ding. Tua sia pai ong gen pen maw. Nasep khel zozo ding a cih pen a bang a leh lungki a khawl in hi lo. A piang ki a ci dah hi lo. Khua hun zui a i nasep pen khangto ding. Khua hun delh thei ding. Ai na. I khua hun kikhel zia pen i nasepna khat peuh delh thei ding. Bang ni tawh delh ding ka hiam cih pen deih taka en nisima zong thu ngaihsun mai ding e. Tua hi cianga Lai Siangtho in ah Efesa a lian 5 sung khawngah hai om mawk kei un la, tu hun in bang hun hiam ci-in khua dak un mate. Bang hun a hiam tu hun pen a kha thu bek hi lo ahi ve. A leitung thu mahmah pen tawh a hun zui a i nuntak theih ding kisam. Tun ka hun lai le tu lai ka ngaihsut tak cia bel a kigim taktak mai ei maw i hun lai bel. Galkap gaw mahmah khauh mah hun laitaka gamdang a tung bang pen mi America a tung bang pen khut meng nga a kikuai thei ziau le lai. Huhna va ngen ciang nget theih ban hi lo. Internet na tut zawh nading zong baih vet lo. Tua pen Gmail zong kiat thei ciauciau in tua tawh lai kha zong pen baih tuan lo lai tua zah dong ai. Tua ci lian tun dah. Internet a cih bang hiam, Zonet a cih bang hiam cih kitel lo. A yang tua pa ken Tongsante pen a PDF file tawh khak thei sam kai ve. Tua pen a mawkna kikhah ziahziah in tua pen internet en thei sunsun gam Japan khawng tua lai America khawng tua tenga va khak zel e. Email bek aih ciam aw, email address pen copy ngiatngiat koih tua ten amau sim zo ten hun a ngah ten na sim in thupi sa lua uh. Hopih tangtang kei sum bang pawlkhat hong khak tangtang khawng na om thei maw? Cih dan hi inah ko hun lai khawng na khaksak lo mahmah huhna ngen ziau ding phone sung pan kei tua kisam ing e ci bang dan peuhmah kingah hi lo. Tun pen baih lua maw? Tun bel nak baih lo kisa na khat na sep nopna le kei tua kisam veng aw mawng phiu lo maw? Zaw lo kei tua banga a haksa takpi hi deng. Tua pen ka sawm ka ngim ka tup pen tua dan hi ve ci peuh le cin. Zomite inn kimah Zogam bupah khua kimah inn lusika a tawm penpen Mali ah inn khat khat tai om loh phamawh dinga ken a mu kai ve mi khat khat ta. America gam thumna te gen vet kiom aw. Hi na lengah pen inn khat pan khat ta kiom dia mu kai ve. Tua hi ciangah kihuh tuahna cih khawng pen amah information pana a kithu thei ei maw? Tua hin tu lai khawng pen na ngim nopna ka na sep nopna ka ngim na kician na neih nak leh na ngimna le na ngaihsutnate a thupitna le min hong huh uh hi maw kai ve. Tun ko khun tawng tua vantung le lei tua kikhai hi mai hi ve. Ken ci a naupangte no bangmah ngim lo bangmah na ngim te bangmah kitung lo lel ding. Leitung khun manlang hi pilna hun hi technology hun hi cih zenzen ang no bangmah ngimna na neih kul le pen bangmah kisuak tuan lo ding. Ngimna na neih kei bangmah sem lo ding ve a cin. No game peuh kimawlmawl hi ci ci maw, hi ci crazy thapai kei maw. Hi na hun ne mang ding. Na mitung ne mang ding. Maw, na cidamna ne mang ding hi lel hi. Na hi cih cih maw, kua sun tawh zan tawh zun thak ding zong thei lo, ihmut ding zong thei lo a na om leh na khuak se mang ding hi. Na mit se mang ding hi. Bang mahmah na ma a om lo ding a, na kum paipai ding a, hunte pen ni khat i cih pen na kimawl sung in ah nai khat tawh kibang lel ding hi. Tua ahih manin ah sum mang ding uh teh. Thu ngaihsun un, game khawng tawh kimawlmawl kei un ka ci ahi ve ken. Tua bang dan hi in ah hun kikhaih zia le i hun tai zia a kilamdanna maw. Tua hi in ah khangthakte bel tu hun a di hampha mahmah hi, hun sungah nungtate pen na khempeuh na ut peuh sem thei. Ngimna tupna na neih naknak le tua pen na lawhcin loh phamawh cih zah dong a ken a tuat. Nang pil veva zong kisam kei phial baw tu lai a dingin. Lai na theih kei le zong AI dong suk lecin a vekpi ah hong chiahpiah suk ziau maw. Sentence khat zong en phuaih thei lo, ei hun lai khawng a tua i hih theih loh pen dot theih ding om lo, na theih ngeu kul, na zon kul, na sim kul. Tu hun a nang sim zong kul lo. Sentence lai mai khat at suk le a vek a man tak a correctly a translate hong bawlsak. Koi a bang zum bang zum bang nang bang lau na. Maw, na sep koi lai a bang kihta na, nang le nang ding ve. Na theih loh thute Malay lai nangawn na theih kei leh Mang lai tuih leh ciang paw di ahi ve. Thai lai tua bang mai ve maw. Na kisem thei, mi a pilten sem thei. Guitar si no, keyboard si no, piano si no. Na theih kei leh a chord online YouTube a search leh a vek a paw suk, a mek zia khawng na khut hi cio hong lak ziahziah. Ei hun lai pa guitar sin guitar pen tawi ngiat. A mai khat in tum na khut mei cio ci tun a tua kul lo, sia zong kisam lo. Mang lai na theih nak limlim le na theih kei leh Google ah AI search le cin a hong hilh ding ahi ve. Tua cin, tua cin ci a Kawl lai na leng tawh hong hilh lai ding. Tua hun sunga tuihualpi tungah a kituang hi in maw. Tua bel i nuntak dan pen na sia lua, hampha lua tu laitak a nungtate pen. Mailam ah zong hampha semsem ding i ta i naute amau hun tak ciang i zat theih le maw. Hong koi ci zen tam ci a kei bang a mu nuam hel ka i kho hun pen maw. Tuni ciang nangawn pen ne da lo ahi ve. AI in lak ziahziah, lak ziahziah. Ngimna nei na lungsim gina na neih leh, ngimna kician na neih leh, i tun loh nading le sep zawh loh ding khat zong om lo ci lian kai. I mai. Tua lian hi kei muh maw. Tua dena sia pa i gen. Tuihual te pen ong lamto dinga i zat theih leh hoih mahmah. Ang a lam khat pana thanemna a i zat leh haksatna dana i muh a i do sawm kei le bel tua in ong vok ziau ding. Ong vok ziau ding. Tua hi na. Tuni siapa tawh ka kikup uh teu pen, amah pen media lamah i mi masa pen bangmah a om ma a media ong kipan. Tun tuhun ciang pen media sep ding pen baih luana Facebook pana page khat bawl ding ina. Media ci hiau ding in tua ciangah, tua in tua hi ci nang sum ngah na hi lai. Tua mah pana la thei. Tu lai la cin sum zong ngah ding huhna zong kisa a zian zong bangmah om lo phia. Hin ka cih nopna tua media pan sum bangzah ngah cihte pen a dih kai lo in Sia Kham Pek hih ciang a tung theihna ci mai ni maw dena. A thupitna min Sia Kham Pek aw nang lo in piang thei lo ding hi a ci a kipan Sia Kham nang Chin State bup tangin tangin ta khat na yang ong kai in meeting kai in cia training ong kai in cia kici date na mai ci le media a ci taktak a na sepna ha. Tua hi na information i cihte pen mare thupi mahmah. Tua hi na tuni a ka kikupna uh tungtawn panin ah no le no in tua teng zong a la thei dingin ong lam en ning in ah, ko i kikup pen tua teng kikum nei, tua teng kikum kei nei ci dan zong om hi lo in ah suak taktak a itna le veina le deihsakna tawh kong gen uh hi na maw. A la thei dekdek dingin ah ong lam en ning in ah, a tawpna dingin ah siapa in ah vaikhakna mare le tuni a thugen ah mangngilh khak ai le zong tua behlapna ai zong in ah nang thukhupna dan nei ve aw. Aw, ken tuni kei lianpi tawh bang ei a kikhan gual bel hi het lo napi hang kei in ta gual tua hi kei leh ka sang sawn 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 gual khat mate. Hih banga thu a beisa thu ngaihsun thei a, na a thupite thupisak thei dinmun khuahun zong a lap kha maw. A beisa thu hon khat mu kha, mu thei lap kha, tulai dinmun zong delh zo kha pawl na hih manin tua mana zong nang thupi hong sa hi cin. A beisa thu a thei nawn lote bel in thupi hong sa bel lo ding maw. Bang ei a na cih uh hi lel ding hi na. Tua dana nong itna le nong theihna tantan, Na phawk tantan tawh thupi nong sakna le hih banga nong tutpihna, hun nong piakna, nong sap totona zong nakpi takin nuam ing. In tua ciangin ah hih nasepte pen a beisa ko hun ko khang masate ci diam aw. Tuate pawl i nasepte pawl pen hong theihpih deuh pawlkhat mah in hi dan a hong hih kei leh tulai khangthakte in hong theihpih lo lo mahmah a za phial zonga kigen sawn kei, a gen sawn kik om kei peuh le zong bangmah lo a zong mu thei hi na. Ei mite pen pahtawi huaite se do khamin a pahtawi ding maw, laptoh dingte lamtoh ding, huaite huh ding, a ningniamte zong khaito ding cih khawng kammal hoih mahmah nusiat napi in ah, bang ahi a kipahtawi sanga gensiat i sepna hih tan khat pen kigen lo in ah, amau muhna, i muhna, ei i muhzia tawh kibat lohna khat, neuno khat tawh vanzah a kisesak, kigensia. Cih dan kei bang zong thuak mahmah leleng e. Norway a pai pen Tongsan sum teng tawh nesima pai ci khong. A koici dana Tongsan sum tawh pai peuhmah diam ci ka nuih bang za in ah, hehsuah gen thadah i nuih za in amah a piang thei lo maw. Thu hi in ah ka cihnopna tua dan khawnga, a beisa a mi masate hong pahtawi huaite khong zong zon teuteu ding hi ama lailai a maw. Pahtawi theih ding zong kisamsa ingin kei bang zong tua pawl kei hong kipahtawi na ci peuhmah hi keng in ah. Siapi tuan no in ah, ei mite bel i mi masate khawng tampi tak a kimangngilh tawm lo hi. Pahtawi huai ding, a pahtawi tak ding pawlkhat zong kipahtawi helh lo. Kiphawk kha nawn kilkel lo in ah tu khangthak khawnga, tu mahmah, nung mahmah khawnga hi online khop ahi ziaute peuh kipahtawi ngeingai in, ahi pen bel a tu hun a ding ngaihsun leng ahi ding hi lel in, mi khempeuh nupi papi dong ahi thei ta in, a khangnote tawh mah khua khat zaw deuhte in ahi zo zaw deuh bek hi in. Tu hun a te khawng pen tua lam khat a tuam, lam khat in gen leng tua za a haksatna zong om khol lo khat in. Hih mi masate i septe pen a baih vetvet lo, tu na ngaihsun kik leng i khuak bang a sa, i cik bang a zek liang in amau nasep a nuntak ziate uh. Cih dan khat a kei bang zong tua ka vei mahmah pawl hi in ah, i mipite in bel a thei no ciangciang, no nuai a ciangciang hon khat bangin zong thei thamin cin, tua dana mate, a holim theihna, kukam kup theihna nong neih bel nakpi takin kei zong nuam ing cih hong pulak nuam ing in ah, mailam ah hih bangin ah no thumuten, nung thu ma thu ciang a banten, a kei bek zong hi lo in ah, mi sungah lai tuamtuam a sem pawlkhat zong hih bangin ah, mipi lakah a thei, kithei thei dingin cih takte hihte pen minthan in bang hi lo zaw in ah, i mi sungah a phuakhah pia a nasem kiukiu department tuamtuam om ahih lamte mate, i phawthoh kawikawi ding. Tu hun pen media, social media hun ahihte tua khawng sungah i khahkhiat tohtoh a mipi lakah a thak a mate i kipholakpih tohtoh ding. Tua zong pahtawina khat hi ta maw kai maw. Tua ahih manin ei pen i nuntak hun bangtan nungta ding, bang cikna si ding. Tua hi in tutung bang, U Go Hau bang zong India lamah om hi in a lengtong sung pan amah bek a dam lai ciah kikhial lo phial, kam khen tawh maw. Amah zong pai thei in ah, i dam lai a kipahtawi mah ken thupi sa in, i dam lai a hih bang a pahtawina khat peuhpeuh in zongin, mawngphiu khat peuh in zong, hih kipawlna khat peuh in zong hong kipiate, i dam lai hong kipia mah thupi a, sih khit tak ciangah lengtong paunote hong kipia in, sih khit tak ciangah TS Khaite hong kipia in, Zogam Lampuite hong kipia ngei ding cih zong kei bang khiatna om sa het lo hi ing. I nuntak laitakah laidal no khat bek hong pia le zong kei a lungdam luang a dam a delh tautau hi ing a cih dan a, tua dan pian khawng a thupi mahmah e maw. Tua hi in ah a mu thei khawng om lel ding, tua in hi lo, tua phuai sin zong hi kul lo lel. Pahtawi siamna i cih khawng zong tua dan hi in ah, hih banga nong phawthoh theihna uh, interview khawng nong bawl theihna uh zong kiangtang tuam le beisa i haksatna, i gentheihnate bang kimangngilh tuam lel maw. Nuam ve, hih banga gen khuan ken nei ngei lo kai cia maw. Kei le ken va gen kei ding cih pong mawk lah a tua a tungsan, laibu bawl hi leng, laibu ka bawl le bel zong tua gel ning in ah, tua dan khat hi in ah. Pasian ni nam le bel laibu bawl sawm ing. Tungsan bel ken tun en le hang, 2006 pan a kipan hi in, tun kum khat hong pha in, ahi zongin 2001 panin ka nasep limlim hi i Zomi sunga Zo aw pan kipan tawh ka sim toh teh mai kum ciangah kum 25 cing ding. Tua hi in ah kum 25 cinna magazine phawkna, commemorative magazine khat, sametna laimai, 300 a pha kim ding deih taka bawl sawm e. A bawl sawm hi phot thu a ngen ding. In tua laitak zong Samu ahi zongin ah, tua tak ciangin ah bang hia news tuamtuam, tua tak ciang documentary, tua dan pian a vai thupi ei Zomite sungah a om tuamtuam zong a neih i om leh a puak nuam in om zong tua kipan kei ki contact thei maw. Tua khat zong pulak nuam ing in ah, mai 2025 pek mah ah hih Tongsan Silver Jubilee maw, phawkna nasia taka magazine bawl ding cih tua khat bel i sawmna hi, gelna om in tua zong a kuamah tekin ah nong theihpih ding uh, tua lai-ah puak theih bang news Samu documentary a tuamtuam puak nuamte hong puak un cih zong tua hi lai. Tongsan tawh kisai a matte a khempeuh maw. Matte a khempeuh hi ta leh tuate thu tuamtuam pilna tawh a kizom kammal tuamtuam, lai tuamtuam, thu tuamtuam maw. A puak nuamten zong puak un, tua khuahun tawh kizui a lai gelh nuamten zong hong gelh un la maw, tua hong puak leu cin tua pen deihtakin a kisuaksak ding hi cih khat tua zong gen nuam ang e. Ok. Lungdam mahmah leh hih podcast hong etsak khempeuh maw, tawp dong hong etsak khempeuh tungah lungdam ing in ah, hih podcast sungah no i mimal muhna tawh kituak lo, genkhialh paukhialh kong neih khak uh leh zong hong theisiam un la maw. A kizang thei, na memory uh na ngaih, nidang a, aw, tua na gen pen uh thei mah ngei cih dan na gen uh, na phawk khak uh om leh zong comment ah hong gen suk vong maw. A ko zong tua dek ka sim uh ciangin ah nuam mahmah ding hi ung cih tua hong gen nuam ngei. Lungdam mahmah leh. Lungdam ei. Pi.